Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Maaih ziepc diuc Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv, Yie se Ziouv. Cuotv liuz yie, Tin-Hungh, maiv dungx zaangc ganh dauh ziouv. Maiv dungx weic meih ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc. Maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Maaih ziepc diuc Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv, Yie se Ziouv. Oix zuqc tongx nimc mbuo nyei die caux mbuo nyei maa. Maiv dungx daaih mienv fai hienx auv, hienx nqox fai zoux zaqc. Maiv dungx zoux jaax zong zengc caux mueiz jiex mienh nyei jaa-dingh. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Yie haaix zanc maux Ziouv tipv qaqv? Yie haaix zanc tuix bouc Ziouv tengx? Yie haaix zanc ndorpc Ziouv daaih ken? Ziouv dorh yie nitv fatv Ziouv Yesu. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev gengh kouv haic, taux nzauh nyei hnoi haaix dauh tengx? Haaix dauh ndaamv yie nyei kouv naanc? Kungx maaih Ziouv Yesu tengx ndaamv hnangv. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yie hiuv duqv ganh gengh maux haic, taux horpc zuqc daic nyei ziangh hoc. Tov Ziouv dorh yie nyei lingh wuonh taux tin-dorngh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yie mbuo zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv weic Ziouv bun yie mbuo maaih maengc ziangh ih ndorm, bun yie mbuo haih longc ziangh hoc daaih fu-sux Ziouv. Za'gengh laengz zingh Ziouv hnangv deix zungv nzung gorngv nor. Tov Ziouv hnoi-hnoi dorh jienv yie mbuo nyei jauv, bun yie mbuo hnoi-hnoi haih fu-sux Ziouv yaac haih nitv fatv Ziouv gauh camv jienv mingh wuov nyungc. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo haih nongc yie mbuo nzuih, haih nongc yie mbuo nzung, haih nongc deix zungv dongh yie mbuo zoux nyei ndorm, biux mengh gorngv taux yie mbuo za'gengh qiemx zuqc Ziouv yaac haih bun yie mbuo maaih qangx haih fu-sux Ziouv. Laengz zingh Ziouv weic Ziouv dorh jienv yie mbuo hnoi-hnoi. Zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc daaih, maaih jaax-zinh nyei fai? Qiemx nyaanh fai dongh meih oix nyei, maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv ih hnoi mbuo nyei qiex daaih, maaih jaax-zinh nyei fai? Qiemx caux nyaanh dongh meih maiv caux, dorh duqv mingh nyei fai? Gorngv ih hnoi Njoux Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih oix hnangv haaix zoux? Zuqc buangh Ziouv caux jienv wuom-mueiz, yietc liuz zuov jienv daaih. Meih oix zuqc guangc nzengc loz-maengc, bieqc daaih zipv siang nyei ziangh maengc, yiem Ziouv Yesu dongh korv-lienh meih, ninh yietc liuz hnamv meih. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo ih hnoi koi mingh i norm dorngx hoqc. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux da'10 yiemc, caux Yaagorpc Sou da'1 zaang 14 yiemc mingh taux 15 yiemc. Mbuo duqv juangc jienv oc, Janx nyei hoc-dauh heuc theology, fai hiuv Tin-Hungh fai sienx fim nyei gorn-ndoqv. Ih hnoi benx da'betv ginc oc, mbuo hoqc taux Janx nyei waac gorngv heuc hamartiologies, fai mbuo Mienh nyei waac heuc zuiz, hoqc taux zuiz nyei gorn-ndoqv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo la'naaiv se gorngv mbuo mangc Ging-Sou liuz, mbuo juangc jienv doqc liuz, mbuo se daaih mangc muonc. Ih hnoi doqc camv yiemc Ging-Sou nyei, se gorngv mbuo koi mv hingh wuov deix yaac mv benx haaix nyungc, mbuo muangx oc. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'10 yiemc, caux Yaagorpc Sou da'1 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc. Hnangv naaiv yie doqc Yaagorpc Sou ndaangc liuz, liuz se daaih mingh doqc Yo^han Sou oc. Yaagorpc Sou da'1 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Mv baac mienh zuqc nduov se laaix ganh nyei hnyouv hanc, ziouc yuoqc ganh mingh baamz zuiz. Hnyouv hanc haaix nyungc se beiv maaih jienv sin nor, yungz cuotv daaih benx zuiz mi'aqv. Zuiz hlo dingc ziouc bun wuov dauh mienh zuqc daic mi'aqv. Liuz mbuo mangc taux Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'10 yiemc gauh ndaauv deix oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Mangc gaax, Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Ninh bun mbuo duqv heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo duqv benx, duqv ninh benx ninh naamh nyouz oc. Yaac maiv zeiz kungx duqv mbuox hnangv, za'gengh benx ninh nyei naamh nyouz mi'aqv. Baamh mienh maiv hiuv duqv mbuo se weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex. Hnamv haic nyei gorx-youz aac, ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Nqa'haav hingv mbuo oix hnangv haaix nor maiv gaengh hiuv, mv baac mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv wuov zanc, mbuo oix hnangv ninh wuov nor. Weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac duqv buatc ninh hnangv wuov nor. Haaix dauh maaih lamh hnamv Tin-Hungh oix bun ninh hnangv Yesu, wuov dauh oix zuqc goux ganh cing-nzengc hnangv Giduc nor cing-nzengc. Haaix dauh baamz zuiz se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuqc zuiz se baamz leiz-latc nyei sic. Meih mbuo hiuv duqv Giduc daaih weic teix mbuo nyei zuiz. Ninh ganh yaac maiv maaih zuiz. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc yaac maiv hiuv duqv ninh. Fu'jueiv aac, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, hnangv Giduc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor. Haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Hnangv naaic, mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh weic zuqc meih nyei hnamv bun taux yie mbuo ndaangc, dongh yie mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, meih nyei hnamv liouc taux bun yie mbuo, yie mbuo se daaih haih hnamv. Zaangc Diex, meih zoux hnamv mienh nyei gorn. Zaangc Diex, nyungc-nyungc yiem meih zoux gorn. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, bun yie mbuo zieqv duqv naaic weic meih nyei en hlo haic, mbuoqc horngh haic nyei en liouc taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih zieqv duqv meih nyei Dorn zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, bun yie mbuo haih longc yie mbuo nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, bun yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Zaangc Diex, naaiv meih nyei en hnangv, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo yaac zieqv duqv, Zaangc Diex, tov Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo yaac zieqv duqv, mv daan gorngv hiuv duqv hnangv, hiuv duqv taux zuiz nyei eix leiz, zuiz nyei gorn, zuiz nyei hoic, hnangv nor hoic taux yie mbuo nyei maengc. Mv baac jienv jiex, Zaangc Diex, zuiz nyei ndie zorc taux yie mbuo se meih nyei waac, zuqc Yesu Giduc zoux nyei gong. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, bun yie gorngv nyei waac mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Porv mengh Ziouv nyei waac weic bun Ziouv nyei mienh gauh haih zuangv meih camv jienv mingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv yie gorngv nor, naaiv norm mbuo duqv juangc jienv hoqc taux domh hoc-dauh. Janx nyei waac heuc theology, hiuv Tin-Hungh. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, mv baac gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Ih hnoi naaic benx yietc norm hoc-dauh dongh jienv nyei oc, gorngv taux bun mbuo mangc taux. Janx nyei waac naaic gorngv taux hamartiology. Janx nyei naaic benx i joux waac, benx gorngv taux mbuo mienh waac gorngv zuiz hnangv. Mv baac gauh ndo deix naaic oc, naaiv naaic mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Mv daan gorngv mbuo hoqc nyei, jiex daaih mbuo duqv hoqc taux camv ginc sou nyei gorngv taux mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv. Mv baac ih hnoi lengc jeiv nyei mbuo hoqc taux naaic Janx-Gikc nyei waac gorngv taux, gorngv Janx nyei waac gorngv zuiz, mbuo mienh waac, mv baac Janx-Gikc naaic hamartia oc. Hamartia naaic benx zuiz oc. Liuz Janx nyei waac hamartia logos, hoqc taux zuiz nyei jauv fai gorngv hoqc taux zuiz nyei gorn-ndoqv. Mienh nyei waac naaic mbuo daaih gorngv zuiz hnangv. Mv baac ih jaax mbuo hiuv duqv nyei, ih jaax baamh mienh naaic mbuo mv oix gorngv taux haaix nyungc benx zuiz. Mbuo yaac mv oix gorngv taux haaix dauh mienh naaic benx zuiz-mienh, weic zuqc mbuo mv oix gorngv taux naaic oc. Mbuo buatc nyei zuiz nyei jauv naaic mbuo buatc zoqc jienv mbuo gorngv taux naaic gengh naaic benx zuiz nyei. Mbuo zoux daaih hnangv Janx nyei waac gorngv nor, maaih dauh zangx souv jienv naaiv, mv baac haaix dauh dangh mv buatc. Haaix dauh mv buatc nyungc Janx gorngv naaic zoux daaih haaix jangx mv guen mv goux mbuo nyungc sic. Maaih camv nyei hnangv nor, hoqc taux sienx Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv naaic, zuiz naaic se jienv, weic zuqc zuiz naaic zuqc taux nyungc-nyungc mbuo hoqc nyei, weic zuqc mbuo maaih njoux en nyei, mbuo hoqc taux njoux en nyei jauv, mbuo hoqc taux Tin-Hungh singx dorn nyei jauv, weic zuqc maaih zuiz. Zuiz daaih se daaih Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, weic zuqc zuiz mbuo buatc nyei oc, maaih mienv nyei jauv, maaih ziex nyungc waaic nyei sic. Naaiv jienv nyei bun mbuo, weic zuqc zuiz naaic zuqc taux nyungc-nyungc mbuo hoqc nyei. Mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv nor bieqc hnyouv taux zuiz nyei jauv. Weic naaiv mbuo hoqc taux Tin-Hungh Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Mbuo hoqc taux fin-mienh, mbuo hoqc taux mienv nyei gorn, mbuo hoqc taux mienv nyei hungh. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei win-wangv liuz, mbuo se daaih haaix nor ziangh duqv, mbuo se daaih haaix nor ging jienv hnyouv, haaix nor faix fim oc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux zuiz oc. Zuiz naaic doix-dekc taux Tin-Hungh nyei leiz, doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Zuiz se bun mbuo mv daan gorngv bun mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong, zuiz yaac bun mbuo caux mienh mv haih maaih jiu tong, zuiz yaac hoic taux mbuo ganh. Mv daan hoic mbuo hnangv, hoic ziex nyungc zuiz naaic. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc taux camv nyungc nyei yiem naaiv, dangh mbuo yaac mangc muonc nyei oc. Ih hnoi mbuo hoqc taux biei nyungc jauv. Da'yietv nyungc oc, mbuo mangc taux Janx nyei waac ninh gorngv taux gorngv character of sin, zuiz nyei eix leiz. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux causes of sin, zuiz nyei gorn oc. Da'faam nyungc mbuo mangc taux consequences of sin, zuiz nyei jaax-zinh. Da'feix nyungc mbuo mangc taux the cure of sin, zorc fai ndie dongh zorc zuiz nyei baengc. Zuiz hnangv yie gorngv nor, zoux bun mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong. Zuiz yaac zoux bun mbuo caux mienh mv maaih jiu tong. Mbuo mangc taux, aav dangh mbuo mangc taux mienh zuiz nyei gorn haaix ndau daaih oc. Liuz mbuo mangc taux tin deic douh, mbuo mangc taux baamh mienh zuiz haaix nor bieqc dongh orqv jiex nyei hnoi yiem naaiv bun taux baamh mienh, zuiz haaix nor bieqc taux baamh gen. Liuz zuiz haaix nor hoic taux baamh mienh. Ih hnoi mbuo buatc nyei weic zuqc dauh doix mienh ginv zoux zuiz mv muangx Tin-Hungh waac, Ih zanc mbuo corc diev taux weic zuqc zuiz nyei fiem-fingx bun taux mouz laanh mienh. Weic naaiv jienv nyei oc, zuiz mv daan hoic taux mbuo ganh nyei maengc, hoic taux mbuo nyei mienh, mbuo buatc nyei ziex nyungc dongh mbuo zoux nyei hoic taux ziex doic. Zuiz naaic hnangv nor, weic zuqc ziex doic mienh zuotc jienv zoux. Kungx sienx Tin-Hungh mienh hnangv, mv baac maaih kuv fienx dongh naaiv aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh kuv fienx naaiv se dongh naaiv, weic zuqc kungx sienx Yesu Giduc hnangv haih njoux mbuo leih ndutv zuiz. Kungx Yesu Giduc bun mbuo haih maaih qaqv haih hingh jiex zuiz, zuiz nyei fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc caux zuiz nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc, mbuo haih hingh jiex naaiv deix qaqv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv jienv bun mbuo hnangv nor mbuo mangc biei nyungc oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux the character of sin fai zuiz nyei eix leiz. Camv nyei mbuo gorngv taux zuiz oc, Ging-Sou naaic ninh longc ziex joux waac gorngv taux zuiz joux waac. Ging-Sou nyei waac naaic gorngv taux zuiz nyei gorn oc, ninh mbuo longc ziex nyungc waac gorngv taux zuiz joux waac. Deix baav gorngv taux zuiz nyei gorn, deix baav gorngv taux zuiz nyei fiem-fingx, deix baav gorngv taux zuiz nyei jaax-zinh, gorngv taux ziex nyungc nyei oc. Hnangv mbuo doqc Ging-Sou naaic, Ging-Sou nyei mengh nyei gorngv taux gorngv zuiz naaic se doix-dekc Tin-Hungh. Mbuo mangc oc, jiex daaih mbuo hoqc taux mienv nyei hungh wuov, ndaangc maaih zuiz nyei ziangh hoc oc, mienv nyei hungh naaic mv maaih zuiz oc. Ninh ginv duqv nyungc naaic, ninh ginv naaic hnangv nor, ninh ginv ei Tin-Hungh, Tin-Hungh zeix ninh daaih benx fin-mienh, yietc dauh domh fin-mienh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, buoqc zaangc Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, ninh ei jienv naaic zoux fai oc? Ninh haih ginv hnangv nor. Mv baac ninh ginv oc, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv ei Tin-Hungh, ei ninh ganh nyei hnyouv. Ninh gorngv, Yie oix, yie oix, yie oix. Ninh oix mienh taaih, oix mienh ceng ninh, oix hnangv Tin-Hungh nor, oix maaih njang-laangc, oix zipv njang-laangc, oix fin-mienh buoqc zaangc ninh. Weic naaic benx zuiz oc, weic zuqc ginv doix-dekc Tin-Hungh. Fih hnangv nyei mbuo mangc taux baamh mienh fih hnangv nyei. Zuiz se dorngc Tin-Hungh liepc daaih nyei leiz fai zuiz naaic mv zeiz gorngv naaiv Janx nyei waac naaiv jiex gorngv mbuox mbuo nzunc baav yie dorh Janx nyei waac nyei gorn bun mbuo mangc. Janx-Gikc nyei waac naaic, yiem wuov ninh nyei gorn naaic, hamartano, yiem naaic oc, mv baac liuz hamartania naaic ninh nyei nouns oc, bun mbuo mangc taux ninh nyei waac nyei eix leiz naaic hnangv mbuo gorngv taux zuiz joux waac naaic ninh eix leiz ninh gorn hnangv nor. Zinh ndaangc ninh mbuo naaic ninh mbuo longc buonv mbaeqc nyei waac bun mbuo. Mbuo buonv forng nyei mienh mbuo buatc nyei oc, mbuo longc haav buonv fai mbuo longc wuov mbuo nyei arrow, bow and arrow buonv mbuo hiuv duqv nyei oc. Naaic ninh gorngv taux zuiz wuov joux waac yiem Janx-Gikc waac naaic maaih eix leiz gorngv buonv piatv wuov ninh mbuo nyei mbaeqc. Mbaeqc naaic yiem jienv wuov jiex mv baac meih buonv mingh norm forng piatv. Mv baac yiem zuiz naaic mv zeiz gorngv mbuo buonv piatv mbaeqc hnangv. Mv baac Janx-Gikc nyei waac maaih eix leiz gorngv naaic meih baac baac zungv zeiz ca'bouc buonv piatv hnangv, gorngv meih mangc jienv mbaeqc meih buonv piatv naaic yietc nyungc oc. Ging-Sou nyei waac mv zeiz hnangv nor. Zuiz naaic mv zeiz gorngv meih mangc jienv mbaeqc meih buonv piatv ca'bouc, mv zeiz. Mv baac Ging-Sou nyei waac naaic gorngv meih mangc jienv mbaeqc nyei, mv baac meih mv zeiz, meih buatc mbaeqc yiem wuov, mv baac meih mv hungx jienv wuov buonv, meih goiv ndiuh mingh ganh norm dorngx. Meih baac baac buonv mingh ganh norm dorngx liuz buonv zuqc mbaeqc. Fai meih buonv dorngc mbaeqc, mv norm mbaeqc horpc zuqc buonv, mv baac meih mv buonv naaic. Wuov nyungc oc, beiv taux nor mbuo mangc taux zuiz naaic piatv Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic ninh maaih cih cunx ndorqc, ninh maaih ninh nyei standard. Ninh gorngv ninh zeix daaih nyei mienh, ninh nyei lingc naaic hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo zungv ei ninh nyei lingc, mbuo zungv mv mangc taux ninh lingc, mbuo mv gunv taux ninh lingc, mbuo mv buonv taux mbaeqc dongh ei jienv naaic gorngv Tin-Hungh lingc naaic hnangv nor zoux, yie gengh maaih hnyouv ei jienv naaic zoux, nzunc baav yie piatv fai ni? Naaic mv zeiz gorngv taux naaic oc. Nzunc baav mbuo piatv, mbuo zoux dorngc, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc nyiemc mbuo zuiz, Tin-Hungh aengx fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mv baac zoux zuiz naaic, mbuo baac baac mbaeqc yiem jienv naaiv, Tin-Hungh nyei lingc gorngv jienv naaiv, leiz leiz hnangv nor gorngv jienv naaiv, mbuo zungv oix ei naaic. Liuz mbuo mv buonv pien diuh norm dorngx mingh, mbuo mv ei Tin-Hungh nyei cih cunx ndorqc, ninh nyei standard. Zuiz naaic mv muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'4 yiemc hnangv nor. Tin-Hungh nyei waac yiem jienv naaiv oc, heuc mbuo hnangv nor zoux, mbuo zungv mv guen mv goux taux naaiv. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv yie maaih hnyouv doqc nyei, mv baac norm baav ziangh hoc yiem yie nyei maengc ninh zoux dorngc Tin-Hungh, mv zeiz naaic. Naaic benx ca'bouc hnangv nyungc. Ging-Sou ninh gorngv hnangv ca'bouc buonv piatv mbaeqc wuov nyungc. Mv baac naaiv zuiz naaic oc, naaic mbuo gengh mv daan gorngv meih ca'bouc, meih zungv mv mangc jienv mbaeqc buonv. Tin-Hungh waac hnangv nor naaiv mbuo zungv mv guen mv goux zoux, mbuo mv gunv taux ninh nyei waac. Mbuo muangx jienv nyei gorngv taux gorngv zuiz nyei eix leiz naaic hnangv nor. Wuov zanc mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mienh zoux haaix nyungc zoux zuiz? Wuov zanc mbuo doqc taux Tin Deic Douh da'3 zaang oc, mbuo mangc taux nyei. Yiem Tin Deic Douh oc, Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih longx haic. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, Tin Deic Douh da'1 zaang ninh gorngv taux nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih gengh longx haic. Ninh mangc ninh zeix daaih nyei gengh buatc longx buatc nzueic, nyungc-nyungc ga'naaiv naaic buatc za'gengh longx haic. Tin Deic Douh da'1 zaang 31 yiemc. Mv baac liuz Tin-Hungh zeix daaih yiem Tin Deic Douh da'2 zaang 16 yiemc, ninh Ziouv ninh hatc ninh mbuo, ninh gorngv, Yiem naaiv huingx gu'nyuoz haaix zungh biouv yaac nyanc duqv nyei, mv baac bun mienh hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv wuov zungh cin-maanc maiv dungx nyanc. Se gorngv meih nyanc nor, dongh wuov hnoi meih za'gengh zuqc daic aqv. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh zeix yiem norm huingx naaiv, Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih an jienv norm huingx, mbuo hiuv duqv taux oc. Liuz nyungc-nyungc longx nyei, ninh gorngv haaix zungh biouv fih ndongc nzueic nyei, mv baac mv zungh naaiv yie an jienv naaiv weic oix bun meih muangx waac. ginv muangx waac. M'daaih hnangv fin-mienh nor, ninh zeix fin-mienh daaih bun ninh mbuo haih ginv muangx waac. Mv baac mbuo buatc mienv nyei hungh ninh mv ginv oc, liuz yietc gouv buo gouv ginv gan jienv ninh ndortv oc. Mbuo buatc taux naaic, mbuo hoqc taux mienv nyei jauv, mienv naaic dongh naaic aqv, dongh deix fin-mienh ndortv njiec daaih naaic. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo buatc taux Tin-Hungh gorngv, yie zeix mbuo daaih haaix nyungc longx nyei, nyungc-nyungc longx nyei. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh ganh gorngv oc, nyungc-nyungc yie zeix daaih longx nyei, mv zeiz gorngv mv zungh biouv gauh longx jiex hnangv. Mv baac Tin-Hungh zorqv mv zungh biouv an jienv naaiv weic bun ninh mbuo ginv muangx waac. Liuz Tin-Hungh gorngv, haaix zanc meih nyanc mv zungh biouv nor, meih daic aqv. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo buatc oc, mienv jiez gorn hnangv naaiv nduov baamh mienh, baamh mienh hnangv naaiv zoux zuiz. Yiem Tin Deic Douh da'3 zaang yie ndoqc doqc ndaauv mv baac gorngv gauh nangv deix. Ninh gorngv Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zungv lomc zaangc nyei ga'naaiv se naang gauh guai jiex. Naang naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, mienv oc, mienv longc laang oc, hnangv nor gorngv, naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Tin-Hungh za'gengh gorngv maiv bun meih nyanc yiem wuov huingx wuov zungh gu'nyuoz nyei biouv nyei fai? Wuov dauh m'sieqv dorn dau gorngv, yiem huingx gu'nyuoz nyei zungh zungh biouv se yie mbuo nyanc duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv yiem huingx mbu'ndongx wuov zungh ndiangx nyei biouv cin-maanc maiv dungx nyanc, liemh maiv dungx muoqv. Maiv zeiz aeqv, yie mbuo zungv daic aqv. Naang gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, meih mbuo maiv daic lorqc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz meih mbuo haih hnamv duqv tong, meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor, haih hiuv duqv longx, haih hiuv duqv ciouv. Mienv jiez gorn oc, nduov baamh mienh cai Tin-Hungh nyei waac. Gorngv daaih Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz longx bun meih. Tin-Hungh ninh mv a'hneiv meih. Tin-Hungh mv zeiz bun longx jiex nyei meih. Yiem naaiv Ging-Sou Tin-Hungh njaaux taux mbuo yiem i ginv lungh ndiev ninh gorngv weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh bun mbuo maaih nzoih nyungc-nyungc. Mv baac maaih ziex nzunc mbuo haiz maaih ziex nyungc daaih cai taux Tin-Hungh waac, Tin-Hungh mv zeiz longx bun yie haah. Wuov dauh m'sieqv dorn mangc buatc oc, zuiz jiez gorn hnangv nor. Wuov dauh m'sieqv dorn ninh mangc buatc wuov zungh biouv nzueic nyei, daix nyanc kuv nyei. Ninh hnamv daaih se gorngv ninh bun mienh, haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc aqv, aengx bun ninh nyei nqox nyanc. Ninh mbuo nyanc liuz, ninh mbuo haih hnamv duqv tong. Ninh mbuo hiuv duqv ganh la'gaengv nyei, hiuv duqv nyaiv jauv oc. Zuiz hnangv nor bun mbuo mangc taux, ziouc zorqv ngongh nyorx ndiangx normh lunx daaih pongx jienv aqv. Wuov hnoi lungh maanz hmuangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo haiz Ziouv yiem wuov huingx gu'nyuoz yangh jauv. Zinh ndaangc naaic ninh mbuo caux Tin-Hungh yangh jauv jiu tong oc. Mv baac mv nzunc ninh mbuo hiuv duqv aqv, wuov dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv ziouc bieqc bingx huingx nyei ndiangx lomc bingx jienv Ziouv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh heuc wuov dauh m'jangc dorn, Meih yiem haaix? Maaih deix mienh ninh mbuo laaic gorngv Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo yiem haaix nyei, mv baac Tin-Hungh oix bun qangx ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Tin-Hungh nyei hnyouv ndongc naaiv ndaauv. Mv maaih haaix nyungc bingx duqv jienv Tin-Hungh oc. Nyungc-nyungc mbuo zoux Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh oix bun ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Tin-Hungh daaih lorz ninh mbuo naaic gaax mbuo yiem haaix. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo bingx jienv wuov, Tin-Hungh oix ninh mbuo nyiemc zuiz. Mv baac baamh mienh naaic ninh mbuo zoux dorngc naaic ninh mbuo nyiemc zuiz fai? Mbuo mangc baamh mienh jiez gorn ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Wuov dauh m'jangc dorn dau, Yie haiz meih yiem huingx, yie gamh nziex haic, weic zuqc yie la'gaengv nyei yiem ziouc bingx meih. Tin-Hungh naaic gaax, Haaix dauh mbuox meih, meih nyei sin la'gaengv nyei? Meih nyanc dongh yie hatc maiv dungx bun meih nyanc wuov zungh biouv nyei saah? Tin-Hungh mv zeiz gorngv ninh mv hiuv oc. Tin-Hungh bun da'nyeic nzunc qangx ninh. Da'yietv nzunc qangx naaic gaax meih yiem haaix. Da'nyeic nzunc qangx gorngv meih nyanc zungh biouv haah, hiuv duqv nyanc mi'aqv. Mv baac maaih deix baav mienh hnangv nor, Ei, meih hnangv nor haah? Da'hnangv mbuo fu'jueiv nor, mbuo buatc ninh mbuo zoux liuz mbuo gorngv, Meih hnangv nor haah? Mbuo bun qangx ninh mbuo nyiemc oc. Ndongc naaiv hungh hec bun ninh mbuo, Aeqv, zeiz nyei, meih hiuv duqv yie mi'aqv. Mv baac wuov dauh jangc dorn ninh mv zeiz hnangv nor. Wuov dauh jangc dorn dau, Dongh meih bun yie daaih caux yie yiem naaiv dauh m'sieqv dorn, ninh bun naaiv zungh ndiangx nyei biouv yie, yie ziouc nyanc mi'aqv. M'sieqv dorn zuqc nduov oc, m'jangc dorn ganh ginv zoux. Mv baac ninh hnangv nor guaix. Ziouv Tin-Hungh naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Meih zoux haaix nyungc, ninh gorngv, Meih zoux cuotv haaix nyungc sic mi'aqv? Wuov dauh m'sieqv dorn dau, Naang nduov yie, yie ziouc nyanc. Ih jaax naaiv mv zeiz gorngv hnangv deix dauh doic mienh ninh mbuo zoux nyei zuiz bun taux ih gitv lungh ndiev mbuo, mbuo haiz nyei. Meih zoux dorngc oc, zeiz lorqc, o, laaix mv dauh, mv dauh gorngv laaix mv dauh, mv dauh gorngv naaic weic mv nyungc. Mv maaih haaix dauh ndaam-dorng oc. Ziouv Tin-Hungh mbuox wuov diuh naang, Laaix meih hnangv naaiv nor zoux, mienv oc. Yietc norm mienv longc ninh gorngv, Meih zuqc houv gauh hniev yietc zungv saeng-kuv, gauh camv yietc zungv hieh zoih. Meih oix zuqc longc ga'sie luic jienv gan ndau mingh. Yietc seix oix zuqc nyanc nie-mbung. Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac oix bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv, meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux nqo. Tin-Hungh yaac gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Maaih sin nyei ziangh hoc yie oix jaa tipv bun meih kouv. Ndutv sin nyei ziangh hoc meih oix zuqc mun. Weic naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc, yungz guaax ziouc mbuo hiuv duqv mun, mbuo laengz zingh mbuo jangx taux zuiz nyei bun taux ziex doic mienh oc. Mv baac meih corc longc, meih corc oix longc meih nyei nqox, meih nyei nqox yaac oix gunv jienv meih. Tin-Hungh yaac gorngv mbuox Aa^ndam, Laaix meih muangx meih nyei auv nyei waac, nyanc dongh yie hatc meih maiv dungx nyanc wuov zungh biouv, ndau ziouc laaix meih zoux nyei sic zuqc houv. Weic ninh mbuo zoux zuiz mv daan gorngv hoic taux ninh mbuo ganh, liemh ndau zungv hoic zuqc. Meih nyei seix oix zuqc bangc ndau. Mbuo haaix zanc kouv cuotv hanc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. Mbuo jangx taux zuiz, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, bun mbuo hiuv duqv gorngv haih duqv njoux nyei mienh. Zoux gong kouv cingx duqv nyanc. Ndau oix zuqc weic ciouv, gorngv weic cuotv miev cuotv njimv. Meih yaac oix zuqc nyanc yiem ndau cuotv nyei laaih miev. Meih oix zuqc zoux gong kouv cuotv ziex sin hanc. Wuov deix ndau cingx daaih haih cuotv deix ga'naaiv, zoux taux meih aengx nzuonx benx nie, weic zuqc meih se nie benx daaih. Meih se nie, meih oix aengx benx nzunc nie aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, bun taux gorngv mienh weic haaix nyungc zoux zuiz. Buo diuc jauv, da'yietv nyungc oc, sin hanc. Mbuo mangc taux ninh gorngv ninh mangc buatc biouv nzueic. Zuiz naaic nzunc nzunc hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc naaiv ih zanc mv baac hnangv nor, nzunc nzunc daaih dongh mv deix buo kang mbuo mangc taux. Da'yietv nyungc ninh sin hanc taux, ninh mangc buatc biouv nzueic. Ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Tin-Hungh gorngv, ninh gorngv, mv zungh biouv naaiv meih nyanc liuz nor meih zuqc daic weic zuqc mv zungh biouv naaiv hnangv nor. Ninh mbuo nyei hnamv, ninh mbuo nyei hnyouv hnamv daaih Tin-Hungh mv oix bun ninh mbuo hiuv duqv mv baac lorqc. Mv oix bun ninh mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc hnangv Tin-Hungh nor. Mbuo buatc lorqc, mbuo nyei maengc naaiv daaih hnangv nor, nyungc-nyungc zuiz jiez gorn naaic yiem sin hanc. Jiez gorn sin hanc oc, mbuo gorngv daix Tin-Hungh naaic, ninh gorngv jienv yiem naaiv nyei waac lorqc, mv baac daix Tin-Hungh mv oix bun longx nyei sic yiem mv bei, mbuo jiez gorn cai dorh Tin-Hungh weic zuqc mbuo nyei sin hanc oix taux naaiv deix jauv. Se gorngv yie nyanc liuz nor, yie mv daic, yie nyanc liuz nor haih duqv tengx duqv yie nor, daaih yie oix nyei. Oix duqv ih zanc oc. Mv baac Tin-Hungh gorngv ninh haih daic nyei, mv baac daic daaih mv hnangv nor lorqc. Mienh gorngv bun ninh daic mv hnangv nor. Daic nyanc liuz nor daaih bun yie daaih oix mv deix longx nyei sic. Liuz da'yietv ninh mbuo sin hanc, hnyouv hanc hnangv nor, liuz ninh mbuo m'zing buatc ziouc nzueic. Nzengc nyungc-nyungc jiez gorn naaic mv zeiz m'zing buatc hnangv, ninh mbuo hnyouv oix mi'aqv. Mienh naaic nzengc ninh mbuo m'zing buatc haaix nyungc ninh mbuo oix zoux nor ninh mbuo hnyouv zungv hanc mi'aqv. Liuz wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo hnyouv hnangv nor hanc liuz m'zing buatc nzueic, daaih nyanc nor za'gengh kuv haic bun m'zing. Mv baac mbuo la'kuqv mingh oc, Tin-Hungh gorngv zungh zungh biouv ninh zeix daaih naaic fih ndongc nyei nzueic. Tin-Hungh gorngv nyungc ninh zeix daaih longx haic. Liuz wuov zuqc hnoi ninh jiez gorn oc, sin hanc liuz m'zing buatc nzueic. Liuz weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv oix ceng laaic duqv duqv longx, oix ceng-hlo, oix longc mengh dauh, hnamv oix guai, ninh mbuo gorngv oc. Liuz wuov zuqc mienv naaic ninh daaih hnangv nor zoux, mienv nyei gong naaic hnangv nor, bun mbuo maaih hnyouv hanc, bun mbuo maaih m'zing buatc oix, liuz bun mbuo nyei oix maaih longc mengh dauh oix hnangv nor. Mienv nyei gong naaic ninh hnangv nor, ninh gorngv oix nduov mbuo gorngv daix Tin-Hungh naaic, longx nyei sic Tin-Hungh mv bun meih lorqc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih yiem naaiv mv baac daaih longx nyei sic ninh nanv jienv ninh mv bun mbuo. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo mangc, haaix nyungc Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mv duqv zoux naaic, heuc mv duqv hoic mbuo ganh. Haaix nyungc Tin-Hungh heuc mbuo zoux naaic, heuc tengx mbuo ganh naaic, longx nyei bun mbuo. Zorqv mbuo hiuv duqv mbuo nyei hnamv, mbuo nyei die nyei hnamv bun taux mbuo nyei maengc naaic, mbuo buatc hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc oc, zoux ninh mbuo zuiz mbuo buatc oc, ninh mbuo jiez gorn yiem ninh mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, ninh mbuo mv cai taux Tin-Hungh nyei waac, liuz ninh mbuo jiez gorn oc, muangx mienv nduov ninh mbuo. Wuov zuqc hnoi mbuo mangc taux Ging-Sou hnangv nor njaaux taux gorngv zuiz jauv, mbuo mangc taux mienh hnangv nor baamz zuiz liuz, mbuo mangc taux mienh hnangv haaix nor baamz zuiz. Tin-Hungh mbuo buatc nyei oc, nyungc-nyungc naaic, hnangv yie gorngv nor, mv zungh biouv naaiv mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc lengc nyei. Mv zungh biouv naaiv fih hnangv nyei, mv baac ninh gorngv mv zungh biouv naaiv bun mbuo mangc taux benx muangx waac nyei jauv, benx ei Tin-Hungh nyei waac hnangv. Ninh mbuo haih ginv oc, muangx Tin-Hungh waac haaix zungh biouv daaih longx nyei. Mv baac mv zungh naaiv weic muangx waac. Zorqv meih ginv muangx jienv Tin-Hungh waac nor, meih ginv ziangh maengc. Mv baac meih ginv muangx Tin-Hungh waac, meih ginv daic. Ninh eix leiz bun mbuo hnangv nor, mienh baamz zuiz naaic hnangv nor, mv daaih gorngv mienv nyei hungh oc, yiem naang nduov dauh sieqv dorn cai taux Tin-Hungh waac hnangv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, da'yietv Ti^mo^tai Sou 2 zaang 14 yiemc ninh gorngv, zuqc nduov se maiv zeiz Aa^ndam, zuqc nduov se m'sieqv dorn, ninh ziouc baamz zuiz. Mv baac naaiv yietc nyungc nyei njaaux taux m'jangc dorn nyei leadership fai jangc dorn zoux nqorngv zoux gong nyei mienh oc. M'sieqv dorn zuqc mienv nduov oc, mv baac m'jangc dorn ninh ginv zoux. Mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Wuov zuqc hnoi yie naaiv gorngv taux gorngv zuiz nyei gorn, mbuo mangc taux zuiz nyei eix leiz, mbuo mangc taux oc, dangh mbuo mangc taux zuiz gorn. Zuiz naaic maaih ba'ziex nyungc zuiz. Hnangv nor gorngv daaih naaic, yie oix bun mbuo mangc taux biei nyungc fai biei nzangh zuiz, biei nyungc zuiz. Da'yietv nyungc zuiz naaic Janx heuc presumption oc, doix-dekc fai baac baac zoux nyei zuiz. Zuiz naaic mbuo hiuv duqv oc, zuiz naaic doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hiuv duqv naaic mi'aqv oc. Zuiz naaic doix-dekc Tin-Hungh nyei lingc, doix-dekc Tin-Hungh nyei leiz, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh zeix mbuo daaih ninh maaih jienv ninh nyei cih-cunx ndorqc, maaih jienv ninh nyei standard heuc mbuo hnangv naaiv zoux. Zuiz naaic mbuo doix-dekc taux ninh nyei waac, doix-dekc taux Tin-Hungh. Liuz wuov zuqc hnoi naaic mbuo zoux nyei zuiz naaic maaih biei nzangh zuiz. Da'yietv nzangh naaic, yiem Janx nyei waac gorngv taux mbuo doix-dekc fai baac baac zoux zuiz, yiem hnyouv hnamv jienv zoux doix-dekc Tin-Hungh nyei lingc. Naaiv nyungc zeiv mbuo hiuv duqv oc, mbuo daix mienh oc, Daix mienh nyei mienh naaic, Janx-Meigaa waac ninh mbuo joux naaic heuc premeditate. Yiem hnyouv hnamv liuz oix mingh daix mienh, ninh mbuo cingx daaih zoux. Yiem hnyouv hnamv liuz. Fih hnangv nyei oc, hnangv mbuo taux hienx auv hienx nqox zoux ziex nyungc orqv nyei sic naaic, ninh mbuo yiem hnyouv hnamv liuz cingx daaih zoux, mv maaih dauh zuqc bouc. Mv nyungc zuiz naaiv Janx nyei waac gorngv doix-dekc fai baac baac zoux nyei zuiz doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc ninh mbuo yiem hnyouv hiuv duqv Tin-Hungh njaaux taux gorngv mv duqv zoux oc, mv baac ninh mbuo hnamv liuz ninh mbuo baac baac zoux. Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv, mv baac ninh mbuo zoux. Naaic yietc nyungc zuiz bun mbuo mangc taux nyungc zeiv oc. Da'nyeic nyungc zuiz naaic mbuo mangc taux Janx nyei waac heuc ignorance, zuiz oc. Naaic ninh mv hiuv duqv ganh zoux dorngc Tin-Hungh nyei lingc. Weic zuqc deix baav mbuo mv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac fai ni, dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh mbuo zoux nyei naaic mbuo mv hiuv duqv dorngc. Nyungc zeiv oc, hnangv ih zanc mbuo zoux dongh mv hiuv duqv nyei zuiz naaic hnangv nor. Nyungc zeiv hnangv gorngv mbuo yiem mbuo nyei biauv oc, mbuo longc douz camv nyei. Mv baac liuz meih nyei horpc zuqc nor yietc yietc gau naaic nzengc nzengc meih mbuo auv bun douz fai yie mv hiuv duqv yie zuotc nyungc zeiv hnangv. Maaih deix naaic nqox bun, maaih deix auv bun. Mv baac yietc gau naaic meih nyei auv fai meih nqox bun douz. Mv baac mv nzunc naaiv doix zuqc meih mingh koi duqv meih nyei bill daaih oc, duqv meih nyei zeiv gorngv zuqc mbu'ziex mbu'ziex nor. Liuz meih la'kuqv gorngv mbuox meih nqox gorngv meih koi duqv daaih. Liuz meih koi daaih liuz meih fapv jienv wuov norm dorngx laaic duqv gorngv meih nqox buatc mi'aqv nor, an jienv naaic. Liuz meih nqox laaic duqv gorngv janx mv gaengh fungx. Liuz wuov zanc ninh zuov jienv ziex laaic lauh nyei janx mv fungx ninh, mv hlaax nyieqc mv fungx orqv nor, zoux gorx zaih mi'aqv. Wuov zanc janx fungx zeiv daaih gorngv, Ov, meih mbuo qiemx zaeqv hnangv nor nor zaih mi'aqv, yie mbuo bungx daic hnangv nor hnangv nor aqv. Weic zuqc mbuo qiemx zaeqv mbuo longc liuz oc, mv baac mbuo mv jauv. Ging-Sou ninh gorngv, Sorng mbuo qiemx zaeqv mienh mbuo zuqc jauv zaeqv. Wuov nzunc naaiv naaic benx lorqc, la'kuqv maiv jauv zaeqv hnangv, mv baac mv zeiz mbuo baac baac zoux. So naaiv benx yietc nyungc zuiz dongh mbuo dorngc, mv baac naaic dongh mbuo mv la'kuqv nyei jauv, mbuo mv hiuv duqv oc. Weic zuqc maaih dauh ganh dauh koi mi'aqv. Janx nyei waac gorngv nyungc naaic benx ignorance oc, mv hiuv duqv. Mv baac da'nyeic da'faam nyungc mbuo mangc taux Janx nyei waac gorngv nyungc zuiz naaiv heuc, Janx nyei waac heuc commission. Hiuv duqv oix zuqc zoux nyei mv baac mv zoux ei wuov nyungc. Da'yietv nyungc naaic hiuv duqv nyei, doix-dekc zoux mi'aqv. Da'nyeic nyungc zuiz naaic meih mv hiuv duqv, meih la'kuqv fai meih mv hiuv duqv taux oc. Liuz meih daaih benx dorngc, mv baac dorngc Tin-Hungh nyei waac nyei, mv baac meih mv hiuv duqv taux naaic. Liuz nqa'haav mienh mbuox meih gorngv, Ov, waac wuov fienx wuov koi daaih dapv jienv lauh haic, meih ziouc liemh zeih dorh mingh jauv mi'aqv. Da'faam nyungc naaic meih hiuv duqv oix zuqc zoux nyei, mv baac mv zoux ei oc. Nyungc zeiv naaic hnangv nor, meih niouv cie, mv nyungc zuiz naaiv hnangv nor. Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc mbuoqc hungh jaa, oix zuqc muangx hungh jaa. Sorng hungh jaa naaic ei jienv Tin-Hungh nyei waac nyei lingc. Zorqv haaix nyungc lingc mv doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc ei jienv hungh jaa. Nyungc zeiv oc, hnangv Janx heuc mbuo niouv cie, hnangv yiem wuov ndau naaic Janx heuc mbuo niouv 70 nor. Naaic mbuo hiuv duqv naaic lingc hnangv nor nyei, mbuo hiuv duqv oix zuqc zoux nyei, mv baac mbuo mv ei. Mbuo gorngv, Yie niouv gauh siepv deix, yie niouv 80 nor, daaih gauh taux gauh siepv deix. Hnangv mbuo mingh mbatc mbiauz nor, Janx gorngv mbuo heuc mbuo longc mbu'ziex mbu'ziex dauh, mv baac mbuo gorngv mbuo mv ei, mbuo daaih kouv gorx zinh ndaangc mbatc ziex hnoi mv duqv, ih hnoi yie zuqc mbatc duqv gauh camv deix, longc yietc dauh gauh camv deix. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mv baac mbuo mv zoux ei. Naaic Janx naaic benx yietc nyungc zuiz oc, ninh mbuo heuc commission. Mv baac nqa'haav laai wuov nyungc zuiz oc, ninh mbuo heuc zuiz of omission. Baac baac maiv zoux oix zuqc zoux nyei. Mbuo jangx jienv oc, hiuv duqv oix zuqc zoux nyei, mv zoux ei yaac benx zuiz. Baac baac zoux dongh, baac baac maiv zoux dongh oix zuqc zoux nyei yaac benx zuiz. Naaiv yietc nyungc jiex nyei mbuo mienh nyei fingx camv nyei mbuo zoux dorngc nyungc zuiz oc, benx omission naaiv nyungc. Nyungc zeiv mbuo horpc zuqc oc, fongc horc, mbuo yaac mv fongc horc. Naaiv yaac benx yietc nyungc zuiz bun mbuo mangc taux. Nyungc zeiv mbuo horpc zuqc mbuox mienh taux haaix nyungc mbuo mv zoux. Mbuo zoux daaih mv guen mv goux mv zeiz mbuo nyei sic. Mv baac Tin-Hungh gorngv heuc mbuo benx norm hmuangv doic, mbuo benx jiu-baang nyei hmuangv doic, mbuo zuqc laanh tengx laanh, laanh kuinx laanh, laanh orn laanh. Mbuo mv zeiz zoux sic daaih hnangv mv buatc. Mienh duqv se bieqc mbuo mv zeiz yie mv zeiz. Naaiv naaic benx nyungc zuiz bun mbuo mangc taux doix-dekc baac baac zoux nyei zuiz benx yietc nyungc. Mv hiuv duqv zoux dorngc nyei zuiz yaac benx yietc nyungc. Hiuv duqv oix zuqc zoux mv baac mv zoux ei yaac benx nyungc zuiz. Baac baac zoux, baac baac mv zoux oix zuqc zoux nyei yaac benx zuiz yietc nyungc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, Yaagorpc Sou ninh gorngv hiuv duqv zuqc nyei mv baac mv zoux benx zuiz. Naaic benx dongh naaic oc, hiuv duqv zuqc nyei dongh mbuo mv zoux benx zuiz. Zoux mbuo buatc taux zuiz nyei eix leiz liuz, mv nzunc mbuo mangc taux zuiz nyei gorn. Mienv nyei hungh mbuo buatc ninh zoux zuiz, mbuo hiuv duqv mi'aqv. Jiex daaih mbuo hoqc taux mienv nyei hungh. Tin-Hungh zeix ninh daaih benx fin-mienh. Ninh hiuv duqv ninh nyei gong, ninh nyei hiuv duqv ninh nyei dorngx. Mv baac yiem ninh hnyouv ninh hnamv oc, buatc mienh buoqc zaangc ninh oix hnangv nor. Ninh oix ei ninh ganh, ninh mv oix ei Tin-Hungh, mv oix ei Tin-Hungh zeix ninh daaih yiem dongh zoux fin-mienh. Ninh oix zoux Tin-Hungh, ninh nyei zuiz ninh hnangv nor, ninh ginv ei Tin-Hungh, ginv ei ninh ganh, ninh benx zoux zuiz. Zuiz se doix-dekc taux Tin-Hungh, zuiz se mv muangx Tin-Hungh waac. Wuov nzunc hnoi mbuo buatc oc, jiez gorn zoux zuiz fai oc, da'yietv zuiz hnangv nor bieqc taux. Mbuo buatc nyei zuiz jiez gorn yiem hnyouv mbuo buatc nyei oc. Mbuo buatc nyei yaac oix bun mbuo bieqc hnyouv taux da'yietv oc, zuiz naaic mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Jiez gorn da'yietv yie oix bun mbuo mengh nyei oc, zuiz naaic mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih hnangv ndorm yie doqc sou nor ninh gorngv, yiem wuov Yaagorpc Sou 1 zaang 13 yiemc ninh gorngv, haaix dauh buangh zuqc nduov ninh ganh baamz zuiz nyei sic, maiv dungx gorngv Tin-Hungh nduov yie baamz zuiz, weic zuqc hiang orqv nyei sic maiv haih nduov maiv zuqc Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac maiv nduov haaix dauh baamz zuiz. Zuiz naaic mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Mv baac Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo haih maaih ninh nyei fangx zeiv, bun mbuo haih ginv free will. Ginv oc, se gorngv mbuo ginv muangx jienv Tin-Hungh nyei waac daaih zoux horpc Tin-Hungh aqv. Mv baac se gorngv mbuo ginv mv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh, m'daaih hnangv fin-mienh nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux zuiz nyei gorn yiem baamh mienh daaih. Yaagorpc Sou ninh mengh nyei ninh gorngv, mv baac baamh mienh zuqc nduov laaix ganh nyei hnyouv hanc zoux, ziouc yuoqc ganh mingh baamz zuiz. Hnyouv hanc haaix nyungc se beiv hnangv maaih sin nor, yungz cuotv daaih ziouc benx zuiz aqv. Zuiz hlo dingc ziouc bun wuov dauh mienh zuqc daic. Yie hnamv haic nyei gorx-youz aah, maiv dungx zuqc nduov. Zuiz bieqc baamh gen weic Aa^ndam oc. Aa^ndam caux Haawaa daauh doix mienh ninh mbuo zuqc nduov. Mv daan hnangv, mv baac weic zuqc ninh mbuo ganh nyei hnyouv hanc. Yie gorngv taux oc, jiez gorn yiem hnyouv hanc liemh m'zing mangc buatc liuz hnyouv ceng-hlo laaic duqv haih duqv longx. Liuz jiez gorn cai Tin-Hungh. Mbuo buatc Tin Deic Douh 3 zaang 6 yiemc oc. Wuov dauh m'sieqv dorn mangc buatc wuov zungh biouv nzueic haic, m'zing buatc taux oc, hnyouv hanc taux, daix nyanc kuv nyei. Ninh yaac hnamv daaih se gorngv haih bun ninh guai nor, za'gengh longx haic. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc aqv, aengx bun ninh nyei nqox nyanc. Lomaa Sou 5 zaang 12 yiemc gorngv, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic naaiv oc, weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linc jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic, weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Weic zuqc ninh mbuo benx daauh doix mienh oc, ninh mbuo zoux nyei yietc nyungc yietc zungv naaic div taux mbuo. Ninh mbuo zoux nyei zuiz ninh mbuo ganh nduqc ndaam-dorng oc, mv baac benx daauh doix mienh. Mouz laanh mienh naaic daaih, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, mbuo maaih sin nature, mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx. Weic naaiv oc, mbuo zoux zuiz weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh. Mv zeiz gorngv mbuo zoux liuz zuiz daaih benx. Mbuo mangc mv zuqc haaix dauh njaaux fu'jueiv faix nyei, ninh mbuo zoux zuiz aqv. Maaih nyungc fiem-fingx. Weic naaiv mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, weic zuqc Lomaa Sou 3 zaang 23 yiemc gorngv, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Lungh ndiev naaic kouv jiex nyei hnoi naaic, dongh zuiz bieqc baamh gen wuov hnoi. Dongh zuiz bieqc baamh gen hnoi naaic, benx kouv jiex nyei dorh zuiz bieqc taux da'yietv jiex nzunc. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo baamh mienh mbuo gorngv taux zuiz bieqc baamh gen mbuo laaic duqv nor, mouz laanh mienh yiem hnoi daaih oc, mouz laanh mienh ninh mbuo maaih nyei fu'jueiv, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Ndaangc wuov doix zoux zuiz nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh oc, ninh mangc zeix daaih nyei ga'naaiv nyungc-nyungc longx nyei, nyungc-nyungc nzueic nyei. Zuov taux mienv oc nduov. Mienv zuqc ndortv njiec daaih liuz, mienv nduov Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. Liuz wuov zuqc hnoi nduov ninh mbuo baamz zuiz doix-dekc Tin-Hungh, cai Tin-Hungh nyei waac. Mv daan hnangv, mbuo buatc oc, mienh zoux zuiz weic zuqc ninh mbuo hanc, dongh mienv nyei hungh hiuv duqv ninh mbuo hanc nyei, liuz dorh naaic daaih seix. Zuiz nyei gorn jiez gorn naaic mbuo buatc hanc oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic haaix zanc hnangv nor, mbuo nyei hnyouv hnamv ndaangc mi'aqv, mbuo nyei m'zing daaih buatc. Nzunc nzunc hnangv nor, liuz wuov zuqc mbuo nyei m'zing buatc doix zuqc dongh mbuo nyei hnyouv hnamv nyei, liuz wuov zuqc hnoi mbuo nyei buoz daaih zoux, mbuo nyei daaih zoux weic zuqc haih zoux duqv cuotv daaih. Mbuo hnamv taux oc, yiem naaiv naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo buoz daaih zoux, daaih zoux cuotv oc. Weic naaiv wuov dauh sieqv dorn daaih mingh gaeqv daaih nyanc. Zuiz naaic hnangv nor nyei, hnyouv hnamv liuz m'zing buatc liuz oc, dingc hnyouv mi'aqv. Ninh mbuo hnamv taux liuz ninh mbuo hiuv duqv mi'aqv, liuz ninh mbuo zoux ninh mbuo buoz zoux. Zoux liuz hnangv nor, ninh mbuo dingc hnyouv zoux liuz hnangv nor, ninh mbuo longc hnyouv, longc ninh mbuo zoux weic zuqc ninh mbuo hanc nyei ei jienv naaic zoux. Zuiz naaic camv nyei oc, ei jienv mbuo hanc nyei, mbuo suei naaiv deix jauv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Se gorngv mbuo naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei en nor, se gorngv mv zeiz Tin-Hungh en yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mouz laanh mienh haih zoux haaix nyungc zuiz maaih nzengc. Yiem naaiv orqv nyei jauv mbuo hnamv taux naaic, nyungc-nyungc zuiz mbuo haih hnamv duqv zaaic naaic, cuotv liuz Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei maengc naaic, mbuo mouz laanh mienh haih zoux nyei. Weic naaiv Baulo ninh gorngv, se gorngv haaix dauh haih bungx duqv ninh ganh nyei hnyouv, ninh ganh nyei sin oc, ninh, mv baac ninh zungv bungx hnyouv. Weic zuqc haaix nyungc? Se gorngv mbuo yiem dorngx dorngx, mbuo mingh dorngx dorngx, se gorngv mbuo sueih zuiz morh linc mbuo, mbuo bun mienv nduov mbuo, mbuo mv ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo bun mbuo nyei hnyouv hanc zoux, mbuo nyei m'zing buatc oix nyei, mbuo ziouc zoux aqv. Haaix nyungc baac haaix dauh baac haih zoux zuiz nyei. Weic naaiv mbuo doqc taux Ging-Sou mienh maaih ziex dauh dorngc guai jiex dauh mienh naaiv lungh ndiev haih zoux zuiz, haih dorngc, haih piatv. Maaih cong-mengh jiex dauh mienh, hnamv jiex Tin-Hungh nyei mienh, yaac maaih ziouc haih ndorpc. Weic zuqc maaih norm ziangh hoc yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo mau daaih. Mv baac mbuo buatc camv nyei naaiv Ging-Sou naaiv ninh mbuo ndorpc nyei ziangh hoc, ninh mbuo ndorpc liuz ninh mbuo jiez sin daaih ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, ninh mbuo gengh gan longx Tin-Hungh. Mbuo duqv mangc taux zuiz nyei eix leiz, zuiz nyei gorn mbuo mangc taux. Liuz mbuo mangc taux zuiz nyei jaax-zinh. Da'faam nyungc, the consequence of sin. Zuiz jaax-zinh oc, weic naaiv dauh doix mienh zoux nyei zuiz hoic taux mbuo. Yie gorngv oc, hnangv mbuo yungz guaax mienh, maaih deix mienh gorngv mbuo jangc dorn mbuo mv hiuv duqv yungz guaax ndongc haaix mun oc. Sorng mbuo yungz guaax mun mbuo hiuv duqv oc, jangx taux zuiz nyei gorn. Sorng mbuo zoux jangc dorn mienh mbuo zoux gong oc, sin cuotv hanc, ga'nyiec yuoqv mbuo zoux, mbuo jangx taux zuiz nyei gorn. Mbuo buatc miev camv oc, yie haaix zanc yie hnyapv miev yiem nyei biauv, yie jangx taux zuiz nyei gorn. Weic zuqc yie zungv zuqc hoic nzengc. Ging-Sou ninh gorngv zuiz nyei jaax-zinh se zuqc daic. Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc, zuiz zoux bun baamh mienh oc, mv daan gorngv caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong, zinh ndaangc mbuo jangx duqv hnangv jiez gorn oc, muonz-muonz hmuangx nyei ziangh hoc Tin-Hungh njiec daaih caux Aa^ndam caux Haawaa yangh jauv jiu tong. Mv baac weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz daaih, Aa^ndam caux Tin-Hungh, mv daan gorngv ninh zuiz nqaeqv jienv ninh mbuo hnangv, bun ninh mbuo mv maaih jiu tong, ninh mbuo zuqc bingx, ninh mbuo zuqc pienx, ninh mbuo zuqc pien, ninh mbuo zuqc leih nqoi. Ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei doic caux Tin-Hungh jiu tong, mv baac liuz ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Weic zuqc zuiz. Zuiz naaic hnangv nor hoic taux mbuo, oc, hoic taux dauh doic mienh. Ih zanc mbuo yaac zuqc hnangv nor diev weic zuqc zuiz. Weic Aa^ndam zoux zuiz oc, zuiz nyei jaax-zinh mv daan zuqc daic hnangv. Yie oix saauv bun mbuo mangc gaax, yiem hnoi ninh mbuo ginv yietc nyungc zoux oc. Mbuo nyei maengc nzunc baav mbuo gorngv, Ov, yie ginv dangh zoux naaic mv hoic duqv nyungc lorqc. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo ginv nyei naaic mv daan gorngv hoic zuqc mbuo nyei maengc, hoic taux ziex doic mienh. Se gorngv mbuo ginv hnangv ninh mbuo ginv oc, zuiz jaax-zinh naaic mv daan gorngv ninh mbuo zuqc daic. Tin-Hungh gorngv mbuo nyanc mv zungh biouv mbuo zuqc daic. Wuov norm ziangh hoc ninh mbuo mv liemh zeih king wuov, mv baac ninh mbuo nyei sin zuqc daic, ninh mbuo lingh wuonh zuqc daic. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv lingh wuonh zuqc daic naaic mv zeiz gorngv gengh daic wuov nyungc. Lingh wuonh zuqc daic naaic leih, haaix nyungc daic naaic leih wuov joux waac. Hnangv mbuo nyei sin zuqc daic oc, mbuo nyei sin caux mbuo nyei lingh wuonh leih doic, mbuo heuc daic nor, mbuo mienh waac hnangv nor. Se gorngv mbuo nyei sin zuqc daic, mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic naaic, mbuo leih Tin-Hungh. Se gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, lingh wuonh naaic ninh mv haih daic. Mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, nqa'haav oc, mbuo nyei lingh wuonh naaic duqv siang-sin oc. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv sienx Tin-Hungh mienh nor, ninh gorngv zuqc daic, maaih leiz gorngv lingh wuonh zuqc daic naaic, yietc liuz yietc seix leih Tin-Hungh mingh yiem wuov deic nyuoqc, zuqc daic naaic hnangv nor leih. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic oc, zuiz naaic mv daan gorngv bun ninh mbuo zuqc daic hnangv, sin zuqc daic, lingh wuonh zuqc daic oc, zuqc leih Tin-Hungh hnangv. Mv baac yiem wuov norm ziangh hoc ninh mbuo ndortv cing-nzengc nyei maengc, ninh mbuo nyei original righteousness. Ninh mbuo Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih benx cing-nzengc nyei mienh oc, mv zoux haaix nyungc. Mv baac weic zuqc ninh mbuo hnangv nor ginv, hnangv nor zoux, mv muangx Tin-Hungh yietc nzunc hnangv, ninh mbuo ndortv dongh cing-nzengc nyei maengc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv ndortv ninh mbuo cing-nzengc nyei maengc, dongh Tin-Hungh zeix ninh mbuo nyei maengc hnangv oc, mv baac zuiz zoux bun ninh mbuo oix zuqc nyaiv, oix zuqc bingx jienv. Zuiz naaic nyungc-nyungc zuiz zuqc nyaiv, nyungc-nyungc zuiz bun mienh zuqc bingx. Weic naaiv mbuo buatc zorngv mbuo zoux haaix nyungc mv benx nor, mbuo nzauh jienv mienh buatc mbuo. Yietv haiz nor piotv dangh mbuo laaic duqv mienh buatc mbuo wuov nyungc aqv. Yietv buatc nor mbuo haiz mv benx yiem oc. Mbuo nyei maengc hnangv nor. Zuiz hnangv nor, mbuo buatc ninh mbuo zoux liuz zuiz hnangv nor, Tin-Hungh oc, zungv daaih lorz ninh mbuo naaic gaax mbuo yiem haaix, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyaiv haic yie mbuo la'gaengv nyei, zinh ndaangc ninh mbuo la'gaengv yiem, ninh mbuo mv zuqc nyaiv weic zuqc mv benx zuiz. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux, ninh mbuo zuqc nyaiv, zuiz bun mienh zuqc nyaiv. Zuiz yaac bun ninh mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx, maaih sinful nature. Yiem naaic mingh, mv daan gorngv yiem norm ziangh hoc mingh hnangv, yiem naaic mingh ziex doic mienh ninh mbuo fu'jueiv oc, maaih zuiz nyei fiem-fingx, zuiz nyei nature. Liuz wuov zuqc hnoi yiem norm ziangh hoc zuiz yienc Tin-Hungh nyei fangx zeiv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo buatc nyei Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih maaih Tin-Hungh fangx zeiv, bun ninh mbuo haih ginv, haih hiuv duqv haaix nyungc zuqc. Mv baac weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz oc, Tin-Hungh nyei fangx zeiv yiem ninh mbuo nyei maengc yienc mingh. Yienc Tin-Hungh nyei fangx zeiv yiem ninh mbuo maengc. Zuiz bun ninh mbuo zuqc daic, sin caux lingh wuonh oix zuqc leih Tin-Hungh. Zuiz naaic hnangv nor hoic taux ninh mbuo. Zuiz jaax-zinh naaic hnangv nor. Mv baac zuiz mv daan gorngv hoic taux ninh mbuo hnangv, hoic taux mbuo fih hnangv nyei. Zuiz yaac hoic taux zoux zuiz nyei mienh. Gorngv taux ih hnoi nyei ziangh hoc oc, zuiz naaic hnangv nor hoic taux ninh mbuo, hoic ninh mbuo nyei hnyouv nyei jauv. Ih hnoi yaac fih hnangv aqv, zuiz hoic taux mbuo nyei hnyouv, hoic taux yiem mbuo zoux nyei sic zoux nyei mienh oc. Hoic taux hnyouv nyei sic hnangv haaix nor? Yiem Tin Deic Douh 6 zaang 5 yiemc gorngv, Ziouv buatc yiem lungh ndiev mienh zoux waaic sic camv, hnyouv haaix zanc yaac kungx hnamv taux waaic nyei sic hnangv. Yiem naaic mingh ninh mbuo maaih fu'jueiv camv jienv mingh oc, ninh mbuo fu'jueiv hnamv zoux waaic camv jienv mingh. Weic zuqc zuiz naaic hnangv nor zoux, zuiz bun mienh oc, mv daan zuiz bun mbuo hnangv nor zoux waaic sic, zuiz bun mbuo zoux zuiz nyei nouh, zoux bun mbuo zoux zuiz nyei nouh. Mv daan naaic mv gaux hnangv, zoux zuiz nyei mienh naaic oc, aengx hnangv nor hoic haaix nyungc? Hoic mienh oc, mv daan gorngv mbuo nduov mbuo ganh. Ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo bingx jienv naaiv ndiangx haih bingx duqv jienv Tin-Hungh nyei, haih dorh naaiv deix ndiangx-normh gomv jienv haih gomv duqv jienv ninh mbuo ganh nyei. Zuiz mv daan hoic ninh mbuo ganh oc, hoic mienh fih hnangv, hoic taux mbuo fih hnangv oc. Mv maaih haaix nyungc zuiz yiem mbuo nyei maengc mbuo zoux naaiv hoic zuqc meih ganh hnangv. Nyungc-nyungc meih zoux daaih hoic zuqc mienh. Weic naaiv mbuo mv haih gorngv maaih dauh zangx yiem jienv mbuo naaiv mv baac mbuo mv buatc. Souv jienv mbuo nqa'haav nqaang mv baac dauh zangx naaic mbuo haaix dauh zangx mv guen mv goux mv buatc. Jienv nyei mbuo nyei maengc oc, zuiz naaic hoic taux mouz laanh mienh. Weic zuqc Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz hoic taux mbuo ih gitv lungh ndiev. Mbuo zoux nyei zuiz m'daaih hoic taux, mbuo zoux nyei zuiz mbuo ganh zuqc ndaam-dorng oc, mv baac mbuo zoux nyei zuiz naaic hoic taux mienh, ziex doic nyei mienh. Jienv nyei bun mbuo mangc taux zuiz naaic hnangv nor hoic taux mbuo. Zuiz naaic mv daan gorngv mbuo mangc taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mbuo nyei lorz maaih ziex nyungc mv maaih orn-lorqc, mv baac yiem mbuo nyei maengc naaic, zuiz naaic bun aqc nyei bun mbuo, bun mbuo mv gengh haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, weic zuqc mbuo maaih nyungc nqaeqv jienv oc, se gorngv mbuo mv zieqv duqv oc. Zuiz nqaeqv jienv bun mbuo caux Tin-Hungh jiu tong nyei jauv nor, zuiz yaac nqaeqv jienv bun mbuo caux mienh jiu tong nyei jauv. Liuz wuov zuqc hnoi nor weic zuqc mbuo mv haih caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo mv haih caux mienh jiu tong, yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih liouc nyei jauv naaic mv maaih haaix nyungc liouc cuotv daaih longx nyei sic. Weic naaiv jienv nyei oc, dauh doix mienh zoux nyei zuiz, liemh zeih zuqc dingc zuiz oc. Maaih haaix nyungc dingc oc, mbuo buatc naang oc. Tin-Hungh gorngv mbuox naang, weic meih oc, mienv bieqc naang oc, fai mienv longc naang oc, nduov dauh sieqv dorn. Ninh gorngv, naang oc, yiem naaiv mingh meih zoux naang mienh, meih zoux naang oix zuqc nyorng ga'ndiev ndau. So hnangv nor maaih deix mienh gorngv deix baav naang ninh zinh ndaangc ninh mbuo mv nyorng ndau fai oc, weic zuqc ninh dingc zuiz daaih se daaih zuqc nyorng. Mbuo mv hiuv duqv oc. Mv baac naaic mv jienv taux ninh gorngv zinh ndaangc ninh nyorng fai mv nyorng, mv baac weic zuqc ninh dingc nyei zuiz ninh zuqc nyorng ndau. M'sieqv dorn oc, ninh maaih sin nyei ziangh hoc, ninh wuov zuqc hnoi ninh mun nyei oc, mv baac ih zanc naaic jaa tipv gauh mun deix. Ndutv sin nyei ziangh hoc naaic oix zuqc mun. Zinh ndaangc nor daaih mun nyei oc, mv baac mv ndongc naaiv mun. Liuz Aa^ndam nyei oc, ninh gorngv laaix meih mv muangx Tin-Hungh, meih muangx meih auv nyei waac, wuov zuqc hnoi nor meih zuqc kouv. Mv daan gorngv ninh mbuo zuqc daic hnangv, mv baac ninh mbuo zoux nyei gong oix zuqc kouv oc, se duqv nyanc. Zinh ndaangc ninh zoux nyei gong naaic mangc saeng-kuv yiem goux huingx oc, mv maaih miev mv maaih njimv oc, hungh heic nyei bun ninh. Liuz mv daan ninh zoux nyei hoic taux naang, hoic taux m'sieqv dorn, hoic taux Aa^ndam hnangv oc. Ninh zuqc nzuonx daic benx nie hnangv oc. Mv baac hoic taux lungh ndiev. Ninh gorngv ndau yaac zuqc cuotv miev cuotv njimv. Hoic nyei jauv ndau zuqc kouv. Weic naaiv yiem Lomaa Sou ninh gorngv lungh ndiev ndau njunh jienv zuov jienv dongh Yesu nzuonx daaih. Weic naaiv maaih siang-lungh siang-ndau oc, ninh mbuo zuov jienv naaic. Weic zuqc ndau mv baac kouv, ndau zuqc maaih waaic oc, maaih dongz maaih ziex nyungc. Mbuo buatc oc, deic-bung haanz ndau dongz maaih ziex nyungc, ndau yaac zuqc diev kouv weic zuiz. Wuov zuqc hnoi mienv nyei hungh, Saadaan nyei, ninh gorngv, ninh hnangv nor, Tin-Hungh dingc ninh zuiz, ninh gorngv, Ndaawin caux m'sieqv dorn, ninh gorngv, ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv, mv baac meih oix nyorqv ninh zaux nqox. Tin Deic Douh da'3 zaang 15 yiemc. Cuotv daaih doix nzengc yiem Siang-Ngaengc Waac oc, Yesu Giduc. Weic zuqc naaic Tin-Hungh laengz jienv oc, bun Singx Diex laengz jienv gorngv bun Singx Dorn Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daaih daic zuoqc mbuo, nzuonx daaih caux ninh aengx haih jiu tong nzunc, bun mbuo haih zipv duqv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc weic mbuo benx zuiz-mienh. Liuz Tin-Hungh haih mangc taux mbuo, buatc mbuo nyei maengc, buatc mbuo benx maaih cing-nzengc nyei maengc. Wuov zuqc hnoi mv daan hnangv oc, weic zuqc Yesu zoux nyei gong oc, Yesu zuqc daic mv baac Yesu aengx pa'nangh daaih hingh jiex oc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh nyei zaux-nqo zuqc mun, mv baac mienv nyei m'nqorngv zuqc huv. Weic Yesu Giduc mbuo duqv hingh jiex. Mbuo haih hingh jiex daic nyei qaqv. Daic nyei qaqv mv haih gunv duqv mbuo. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh aengx bun mbuo aengx duqv mv nzunc nzuonx daaih, bun mbuo aengx hnangv zinh ndaangc nor jiu tong. Zinh ndaangc mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, Aa^ndam caux Haawaa, mv baac weic zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh mv jiu tong. Mv baac weic zuqc Yesu zoux nyei gong bun mbuo aengx daaux nqaang nzuonx daaih aengx haih zipv duqv, aengx zieqv Tin-Hungh, aengx haih mangc duqv mbuo, weic zuqc Yesu Giduc nyei cing-nzengc nyei maengc. Weic naaiv oc, bun mbuo mangc taux da'feix nyungc zorc zuiz nyei ndie. Mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux zuiz nyei jauv, mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux zorc nyei zuiz. Weic naaiv oc, hnangv baengc wuov nor, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, ndie-sai naaic meih maaih haaix nyungc baengc nor, zuqc zaah taux hiuv duqv taux meih nyei baengc liuz, se daaih haih bun duqv ndie nyanc duqv horpc yiem meih nyei maengc. Weic naaiv se gorngv mbuo mv zaah taux baengc mengh nor, mbuo hnangv haaix hiuv duqv nyanc haaix nyungc ndie? Weic naaiv se gorngv mbuo mv sienx gorngv maaih Tin-Hungh, mbuo mv sienx gorngv maaih zuiz, mv sienx gorngv mbuo zoux zuiz-mienh naaic, mbuo fu qiemx zuqc njoux Ziouv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, hnangv baengc nor, mbuo zuqc zaah taux baengc nyei gorn liuz se daaih bun ndie nyanc duqv zuqc. Ndie mv baac bun liuz meih mv nyanc yaac tengx duqv meih, oix zuqc nyanc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo nyei mv nyungc zuiz nyei fiem-fingx, mbuo mienh waac mv maaih waac gorngv aqv, yie lorz mv duqv waac, sinful nature nor, weic zuqc Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, mouz doic mienh, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Sinful nature naaiv, zuiz nyei fiem-fingx naaiv bun taux mbuo mouz laanh mienh. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh benx zuiz oc. Mbuo oix zuqc zorc mv nyungc fiem-fingx, oix zuqc zorc mv norm baengc naaiv, zorc zuiz naaiv, oix zuqc zorc baamh mienh nyei fiem-fingx, oix zuqc zorc human nature. Mbuo mv zeiz gorngv zorc ga'nyiec mbuo zoux nyei sic hnangv, fai zorc mbuo hoqc nyei jauv hnangv. Mbuo buatc maaih ziex dauh mienh kauv guai gorngv nyei jauv hnangv ndie-sai nyei mienh oc, zoux ndie-sai, zoux doctor nyei mienh, mv baac mbuo buatc ninh mbuo zoux sic hoic ninh mbuo ganh nyei maengc. Yie gorngv meih zungv hiuv duqv sin, haaix nyungc hoic meih sin nyei meih yaac zoux, weic zuqc ninh mbuo haih hoqc taux naaic mv haih yienc. Kungx Tin-Hungh zoux gong. Weic naaiv Tin-Hungh gorngv mbuox Ni^ko^nde^matv, meih oix zuqc zoix yungz jiex daaih, oix zuqc yiem gu'nyuoz yienc. Tin-Hungh oix zuqc yiem gu'nyuoz zoux gong. Oix zuqc yienc meih nyei baamh mienh nyei fiem-fingx, baamh mienh nyei human nature. Nduqc nyungc dongh haih zorc zuiz se gorngv mbuo zuqc siang-yungz jiex daaih, cingx daaih haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, cingx daaih haih maaih baengh orn, cingx daaih haih duqv mv nyungc haih zorc hnangv nor longx. Weic naaiv mbuo buatc camv nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc zieqv duqv benx zuiz-mienh weic zuqc mouz laanh benx zuiz-mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo zuqc longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, mbuo ziouc duqv njoux. Nzuih mbuo gorngv taux mbuo zieqv duqv gorngv zeiz nyei, yie zieqv duqv naaic hnangv nor Yesu zoux nyei gong. Hnyouv nyiemc, nyiemc naaic mbuo gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh zoux naaic, yie gengh ei naaic nyei. Baamh mienh oc, mbuo zoux liuz zuiz, mv baac Tin-Hungh corc laengz jienv, laengz jienv bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv oc. Ging-Sou ninh gorngv yiem wuov Yo^han Sou ninh gorngv jienv ziex kang. Yo^han Sou da'10 zaang da'10 yiemc oc. Tin-Hungh, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, ninh nyei cing-nzengc nyei maengc ninh daic div mbuo nyei zuiz, liuz bun mbuo haih zipv jienv Yesu Giduc naaic, Zaangc Diex mangc mbuo naaic mv buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc ninh nyei cing-nzengc nyei maengc gomv jienv mbuo, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Weic naaiv oc, mbuo se daaih haih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Zuiz naaic hnangv nor. Zuiz nyei gorn mbuo buatc hnangv nor, zuiz hnangv nor hoic taux mienh. Haaix zanc mbuo buatc ziex nyungc mbuo zoux nyei kouv, mbuo jangx taux naaic oc. Baamh mienh oc, mbuo da'yietv oc, mbuo zuqc zieqv duqv mbuo benx zuiz-mienh. Baamh mienh zoux liuz zuiz, Tin-Hungh korv-lienh oc, mv baac baamh mienh zuqc zieqv duqv, oix zuqc nyiemc. Liuz wuov zuqc hnangv nor baamh mienh ninh oix zuqc goiv hnyouv oc, mv daaih gorngv ninh nyiemc hnangv. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Mv baac sienx naaic maaih leiz gorngv zuqc goiv hnyouv. Baamh mienh naaic ninh oix zuqc nyiemc ninh nyei zuiz hnangv Yopv gorngv mbuox mbuo nor. Cong-Mengh Sou yaac gorngv taux mbuo zuqc hnyouv mun taux zuiz. Mv daaih gorngv hnyouv mun hnangv, mbuo zuqc guangc nqoi zuiz, mbuo zuqc leih nqoi zuiz. Ging-Sou naaic maaih ziex yiemc gorngv taux mbuo zuqc simv nqoi zuiz. Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc orqv nyei oix zuqc simv nqoi, oix zuqc ging jienv hnyouv taux zuiz nyei jauv, oix zuqc doix-dekc taux zuiz, mbuo zuqc mietc nzengc zuiz nyei yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc mietc baamz zuiz nyei hnyouv. Ging-Sou naaic ninh gorngv taux ziex norm dorngx oc. A'jang yie gorngv taux yie saauv bun mbuo mangc naaic, baamh mienh naaic ninh oix zuqc goiv hnyouv naaic hnangv nor goiv. Goiv hnyouv nyei mienh naaic ninh mbuo zuqc mun taux zuiz. Ninh mbuo zoux nyei dorngc naaic ninh mbuo zuqc mun weic zuqc yie dorngc Tin-Hungh hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, yie dorngc Tin-Hungh, dorngc Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Mv daaih gorngv hnyouv mun taux zuiz oc, mv baac mbuo zuqc guangc nqoi mv zoux jienv mingh. Mbuo yaac zuqc leih nqoi zuiz, mbuo zuqc simv nqoi zuiz. Ging-Sou naaic maaih ziex yiemc njaaux taux mbuo hnangv nor. Ging-Sou heuc mbuo simv nqoi zuiz. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 22 yiemc, haaix nyungc nyungc-nyungc orqv nyei sic mbuo zuqc simv nqoi. Maaih leiz gorngv Janx nyei waac gorngv daaih gauh nqaengc gauh nzueic. Naaiv naaic dongh mangc mv nzueic nyei mbuo zuqc simv nqoi. Gorngv taux naaiv yie gorngv mbuox, yiem yie mbuo laangz nyungc baav naaic, nyungc baav mv nzueic jauv naaic, meih zuqc simv nqoi weic zuqc mienh haih laaic dorngc nyei. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Mv daaih gorngv simv nqoi hnangv, mbuo zuqc doix-dekc taux zuiz, mbuo zuqc mv daaih zuiz gengh zuqc zoux, mbuo mienh nyei waac gorngv heuc oix zuqc mietc, oix zuqc zoux bun zuiz daic yiem mbuo nyei maengc nyei, oix zuqc zoux baeng nqoi im nyei jauv yiem mbuo nyei hnyouv, mv dungx bun zuiz nyei jauv haih cuotv yiem mbuo nyei maengc. Haaix zanc mbuo haiz maaih im dien mbuo zuqc baeng nqoi hnyapv miev oc. Gorngv taux naaiv zuiz nyei jauv yiem maengc hnangv nor, maaih mienh yiem mbuo laangz nor, ninh mbuo mv oix hnyapv. Ninh mbuo maaiz ndie fuqv duqv nor, nyungc miev naaiv cuotv daaih, meih jaa fuqv nor ninh daic mi'aqv lorqc. Fuqv daaih ninh daic nor, ninh ndortv daaih nyim aengx buangv nzengc mi'aqv. Hnyapv nor, meih baeng cuotv baeng cuotv nor, meih kouv gau mbu'ndongx nyei naaic, meih nzunc baav meih baeng liuz mbu'ndongx nyei zueiz zueiz oc. Mbu'ndongx nyei maeng nziemh maeng nyei, mbu'ndongx nyei zungv mun nzengc weic zuqc meih nzopv nzopv gau ga'ndiev oc. Mv baac dih hnyangx nor mv buatc cuotv deix dorngx mi'aqv. Mv baac cuotv meih mv cuotv nor, meih mv baeng nor, meih fuqv fuqv doqc nor buangv nzengc. Meih mangc maaih deix miev naaic hnangv nor, yie mbuo yietv diuv jienv cie jiex yie mbuo laangz, maaih deix janx ninh mbuo mv oix baeng oc, four-leaf clover nyungc ndiangx, yietv cuotv daaih zoux doqc nor zien miev daic nzengc, ninh mbuo hiaangx jienv mingh. Zinh ndaangc nyei cuotv dien naaic yie baeng baeng hnangv norm dorngx meih nanv jienv baeng oc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Baamh mienh naaic mbuo zuqc hnangv nor oc. Mbuo goiv hnyouv guangc zuiz mienh naaic zuqc mangc jienv ging jienv norm dorngx, haaix zanc maaih hnangv norm dorngx cuotv mbuo gengh zuqc baeng guangc, mbuo maiv haih sueih zunx morh linc. Baamh mienh mv daaih gorngv duqv Tin-Hungh guangc zuiz, mbuo nyiemc zuiz naaic mbuo duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Maaih deix mienh gorngv hnangv nor nor, hnangv maaih deix mienh naaic Baulo nor, se gorngv yie haaix zanc nyiemc zuiz Tin-Hungh guangc nyei zuiz nor, yie jaa zoux zuiz jienv mingh nor, Tin-Hungh nyei en jaa hlo jienv mingh haic. Janx-Gikc nyei waac gorngv zungv maiv haih hnamv taux nyungc jauv. Meih mv horpc zuqc haih hnamv taux naaic, maiv haih hnamv taux naaic, weic zuqc zuiz naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zuiz naaic mbuo daic weic zuiz mi'aqv. Yesu daic weic zuiz, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo daic weic zuiz, mbuo ziangh weic Ziouv, mbuo mv haih hnangv nor hnamv taux naaic. Weic Yesu Giduc oc, Tin-Hungh nyei Dorn, doh benx dauh baamh mienh oc, ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo mv haih aengx ziangh weic zuiz. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo zoux mv deix zuiz. Ih zanc mbuo sienx daaih oc, Mbuo fungc haih gorngv taux liemh mv sienx Tin-Hungh mienh zungv gorngv taux deix zuiz. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv naaiv gorngv taux. Mbuo piatv oc. Mbuo piatv mv hiuv Tin-Hungh. Mbuo mv hnamv Tin-Hungh. Mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Weic haaix diuc oc? Weic zuqc mbuo mv muangx ninh nyei waac. Mbuo mv ei ninh nyei waac zoux oc. Weic mbuo Janx nyei waac gorngv mbuo mv obey, mv obedient to ninh nyei waac. Mbuo mv muangx ninh nyei waac, mbuo ei hnangv. Tin-Hungh maaih ziex nyungc ninh zeix daaih longx gorx mbuox mv doix mienh oc. Zuiz jiez gorn yiem mv doix mienh. Gorngv haaix zungv longx haic, haaix zungv nzueic haic, Tin-Hungh zeix daaih nzungh nzungh nzueic nyei, mv baac mv zungh mv duqv nyanc hnangv. Mv baac ninh mbuo ginv mv muangx Tin-Hungh waac. Maaih camv nyei, yiem naaiv mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc longx gorx, Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei jauv longx gorx. Mv baac Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx zoux zuiz, mv baac mbuo ginv mv muangx ninh nyei waac. Weic zuqc mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Weic mbuo mv zieqv duqv ninh zoux mbuo nyei Ziouv, liuz mbuo ziouc mv muangx ninh. Weic zuqc mbuo mv muangx ninh liuz, mbuo mv ei ninh waac liuz, ziouc benx zuiz yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic daauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa, ninh mbuo ginv muangx Tin-Hungh liuz, zuiz bun taux mbuo. Mv baac Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax bun mbuo haih hingh jiex zuiz. Zuiz qaqv gunv taux mbuo, bun mbuo haih hingh jiex zuiz. Mbuo mv zuqc yiem zuiz buoz-ndiev. Mv gunv gorngv mbuo maaih, mbuo corc cuotv liuz mbuo duqv siang-sin oc. Mbuo corc yiem loz nyei sin hnangv. Baulo gorngv, haaix nyungc dongh yie oix zoux nyei mv zoux, haaix nyungc dongh yie mv oix zoux nyei mv baac kungx oix zoux deix jauv hnangv. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo haih hingh jiex naaic, bun Singx Lingh haih gunv jienv mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh haih dorh mbuo nyei maengc, bun mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv taux naaic nor, zuiz hnangv nor hoic taux mbuo. Zuiz bun daauh doix mienh caux Tin-Hungh mv haih jiu tong. Zuiz yaac bun mbuo fih hnangv caux Tin-Hungh mv haih jiu tong. Zuiz hoic taux mbuo nyei maengc. Zuiz jaax-zinh aac, mbuo buatc yaac hnangv Ging-Sou ninh gorngv nor, mv dungx nduov ganh, meih zuangx nyei meih siou. Zaih dangh nziouv zanc maaih deix mbuo zuangx liuz ziex hnyangx oc. Maaih deix mienh mbuo zuangx nyei zuiz ziex hnyangx mv buatc duqv siou, mv baac zaih dangh nziouv zanc mbuo buatc ih zanc duqv siou. Mbuo buatc camv nyei, mbuo nyei buatc yiem mbuo nyei gitv lungh ndiev, yiem mbuo nyei jaax, yiem mbuo nyei hnoi, yiem mbuo nyei dorngx, mbuo buatc duqv cing nyei naaiv naaic. Mbuo zoux nyei zuiz naaic, mbuo zuangx naaic mbuo daaih duqv siou weic zuqc Tin-Hungh waac ninh mv goiv yienc. Tin-Hungh hnangv nor gorngv ninh daaih hnangv wuov nor. Mbuo zoux nyei zuiz oc, mbuo ganh ndaam-dorng. Mv baac mbuo zoux nyei zuiz naaic hoic duqv ziex nyungc mienh. Zien nyei oc, mbuo nyei fu'jueiv ziex doic mienh mbuo zoux nyei naaic hoic taux ninh mbuo, weic zuqc mbuo zoux nyei hungh heic nyei. Zien nyei gorngv deix baav nyungc baav zuiz mbuo mv zoux, mv baac mbuo ganh fu'jueiv haih zoux. Nyungc baav zuiz naaic mbuo zoux nyei, mv baac mbuo fu'jueiv mv zoux aqv maaih nyei. Mv baac gorngv mbuo zoux nyei nor, bun mbuo nyei fu'jueiv gauh hungh heic zoux, bun mbuo fu'jueiv gauh hungh heic gorngv. Mbuo mienh zinh ndaangc mbuo njaaux mbuo gorngv, O, mbuox mbuo nyei fu'jueiv, yie zoux die, yie mbuox meih hnangv nor zoux, meih daaih zoux mi'aqv. Yie mbuox meih, mbuo mienh nyei waac eix leiz hnangv nor, yie zoux domh mienh naaic, meih mv duqv zoux ei yie zoux, mv baac zoux ei yie gorngv. Ninh mbuo nyei eix leiz hnangv nor, ninh mbuo ganh nyei maengc zoux mv ei Tin-Hungh, mv zoux longx nyei sic, mv baac mbuox ninh mbuo fu'jueiv zoux longx nyei sic. Mv baac ih jaax mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo zuqc njaaux mbuo fu'jueiv oc, meih zoux ei yie gorngv nyei, mv baac ndaangc oc, meih zuqc zoux ei dongh yie zoux nyei. Meih zoux ei yie zoux nyei liuz zoux ei yie gorngv nyei, wuov nzunc meih njaaux nyei naaic gauh mbui jiex, weic zuqc naaic wuov nzunc hnoi meih njaaux meih nyei maengc doix-diuc mi'aqv. Mv baac se gorngv meih ei weic zuqc yie zoux meih die, meih, yie gorngv mbuox naaic meih zuqc ei naaiv mi'aqv. Mv baac meih ganh mv zoux, zoux doix-dekc jienv. Hnangv mienh gorngv nor, meih zoux ei yie gorngv duqv, meih muangx yie gorngv duqv mi'aqv, mv duqv ei yie zoux duqv. Yie gorngv nyungc zeiv hnangv nor, se gorngv mbuo ganh zoux nyei zuiz naaic, mbuo mv haih gorngv mbuox mbuo fu'jueiv mv duqv zoux nyei. Maaih ziex dauh gorngv, O, yie hnamv jienv gorngv yie mv oix bun yie fu'jueiv zoux dongh yie zoux nyei sic. Hnangv nor meih mv duqv zoux oc. Naaic meih njaaux taux ninh mbuo zoux nyei sic naaic haaix aqv. Yiem loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac Ging-Sou mengh nyei gorngv mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Yiem Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc oc, weic zuqc yietc dauh mienh zoux zuiz, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, doz benx dauh baamh mienh Yesu Giduc, weic yietc dauh mienh zoux horpc. Weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc, mbuo haih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Naaiv benx kuv fienx dongh naaiv. Weic haaix nyungc oc? Se gorngv mbuo mingh taux ndau baac, mbuo mingh taux mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei dorngx oc, mbuo buatc taux korv-lienh taux ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv kuv fienx, haih caux duqv zeix ninh mbuo daaih wuov dauh haih maaih jiu tong, haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo nyei gong naaic hnangv nor, mbuo haih mbuox ninh mbuo, nzunc baav mbuo maaih zuiz mbuo mbuox oc. Nzunc baav mbuo maaih qangx mbuo mbuox ninh mbuo longc mbuo nyei maengc. Mbuo mv zuqc gorngv taux lorqc, mbuo buatc ninh mbuo njiec, ninh mbuo zungv gorngv nzengc ninh mbuo jauv mbuox meih oix hiuv taux ninh mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, ninh mbuo mangc jienv ninh mbuo hiuv duqv nyei. Hnangv yie gorngv, yie buatc dauh mienh nor, 20 hnyangx yie mv buatc ninh. Mv baac yie zoux nyei jauv haaix nyungc haiz ninh hiuv duqv nyei. Yie gorngv mbuo zoux nyei naaic mienh mangc jienv nyei. Mv gunv meih oix fai mv oix, weic zuqc meih sienx kaux Tin-Hungh, meih zoux dang, meih zoux nzauv, meih zuqc jienv jauv, meih zoux nyei sic naaic mienh mangc jienv nyei. Zuiz jaax-zinh gengh hingv haic yaac donv taux mbuo jiu-baang mienh oc. Weic zuqc daauh doix mienh zoux zuiz, zuqc daic, zuqc hoic. Mbuo ih gitv lungh ndiev zungv zuqc hoic. Mv baac zuiz naaic mv daan gorngv zuiz nyei fiem-fingx bun taux mbuo hnangv. Mbuo zuiz nyei qaqv hoic taux mbuo hnangv. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv bungx nqoi. Mv baac ih jaax hnoi oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, zuiz naaic gengh hoic mbuo maaih ziex nyungc. Zuiz hnangv nor hoic taux mbuo. Ging-Sou gorngv laaix dauh mienh zoux zuiz hnangv, yietc zungv zuqc daic nzengc. Mv baac Yesu zoux horpc, yietc zungv duqv ziangh jienv. Lomaa Sou 5 zaang 12 yiemc hnangv nor bun mbuo mangc taux wuov zanc mbuo duqv sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zoux zuiz hnangv nor hoic taux mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, mbuo haih baamz jienv zuiz mingh nyei fai? Wuov nzunc ninh naaic taux sienx Tin-Hungh mienh, wuov nzunc mbuo naaic taux mbuo ganh oc, zien-zien sienx Tin-Hungh mienh, mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo haih baamz jienv zuiz mingh nyei fai? Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, sienx Yesu nyei mienh oc, maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh mv buatc jiex Tin-Hungh yaac maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih zoux jienv zuiz mingh nyei fai? Ging-Sou gorngv ninh mv haih hnangv nor. Mv haih gorngv Tin-Hungh nyei en hlo haic bun yie liuz yie zoux jienv mingh liuz hnangv nor. Zuiz nyei yietc nyungc bun mbuo zaah taux, zorngv mbuo baamz jienv zuiz mingh yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc zaah taux mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax yie gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei fai? Mv zeiz gorngv meih nzuih gorngv meih hiuv duqv oc. Mv zeiz meih nzuih gorngv zinh ndaangc mienh dorh yie sienx liuz, zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, meih mv gunv meih zoux haaix nyungc baac daaih gorngv deix waac liuz meih sienx Tin-Hungh mi'aqv. Yie gorngv mbuox mbuo, Lomaa Sou 10 zaang 9 yiemc taux 13 yiemc ninh gorngv taux gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Longc nzuih nyiemc naaic mbuo maaih camv nyei mbuo zoux nyei oc, mv baac hnyouv sienx naaic zoqc nyei mbuo zoux naaic. Mbuo gengh sienx nyei fai? Sienx naaic mv zeiz gorngv sienx taux, sienx ei. Weic naaiv oc, hnangv yie gorngv mbuo jangx butv baengc wuov, zuiz naaic hnangv janx zaah mangc baengc nor, ndie naaic bun daaih bun taux mbuo nyei maengc. Se gorngv janx bun ndie daaih zorc mbuo nyei baengc oc, bun taux yietc ndongh nor mbuo don jienv naaiv mbuo daaih mv nyanc oc, mbuo baengc longx nyei fai? Janx hiuv duqv mbuo nyei baengc zoux haaix nyungc mi'aqv, mv baac mbuo nyei baengc duqv longx nyei fai? Mv duqv longx oc. Mv baac mbuo zuqc janx zaah liuz mbuo nyei baengc aqv, mangc liuz mbuo nyei nziaamv, ziux liuz mbuo mangc liuz aqv, gorngv mbuo nyei baengc dongh naaiv oix zuqc nyanc nyungc ndie se daaih haih longx. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo nyanc liuz nyungc ndie se daaih haih tengx duqv mbuo nyei baengc. Maaih deix nyanc liuz mv gunv gorngv haih zorc liuz longx nzengc, mv baac haih longx jienv mingh wuov douc tengx jienv meih, meih mv zuqc kouv. Meih zuqc nyanc jienv ndie se daaih tengx. Tin-Hungh nyei waac da'hnangv nor. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac, da'hnangv nyanc ndie zorc mbuo nyei maengc. Jiu-baang mienh mbuo buatc nor, camv yiem mbuo maengc mv daan gorngv zuiz hoic taux mbuo ganh nyei maengc, hoic taux mbuo caux Tin-Hungh hnangv nor jiu tong, hoic taux mbuo nyei hmuangv doic, mv baac hoic taux mbuo jiu-baang doic. Zuiz naaic bun mbuo nyei jiu-baang mau oc. Mbuo jiu-baang mv maaih qaqv. Mbuo hnangv naaiv gorngv mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv mbuo mingh taux ndiev, yie hnangv nor gorngv mbuox mienh gorngv, O, sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, mbuo nyanc hnaangx naaic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih. Mbuo zuqc sienx Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh zuqc ndortv deic nyuoqc, haih duqv yietc liuz maengc se weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Sienx Tin-Hungh mienh zuqc zoux cing-nzengc. Yie hnangv naaic nyaiv, hnangv naaic gaamv duqv mbuox mienh, dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo mangc zueiz jienv naaiv, ninh mbuo daaih zoux fih hnangv nyei. Yie njiec mingh zueiz jienv ninh mbuo gorngv, Meih gorngv mbuox mienh zoux cing-nzengc, mangc gaax mbuo mienh. Mbuo zoux cing-nzengc, mv ei mienv nyei jauv, mv zoux zuiz oc, bun mbuo mv daan gorngv mbuo ganh nyei maengc maaih qaqv haih gorngv mbuox mienh taux kuv fienx, mv baac tengx duqv mbuo nyei jiu-baang, bun mbuo zuqc dunh doqc mienh mingh taux ndaauv haih gorngv taux gorngv kuv fienx naaic hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hnangv nor sienx, oix zuqc hnangv nor ziangh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mv zeiz gorngv gorngv daaih hoic mbuo, gorngv daaih tengx mbuo, bun mbuo haih yangh duqv horpc Tin-Hungh nyei jauv, bun mbuo haih duqv orn-lorqc, haih duqv siang-ziangh maengc. Mbuo ziangh maengc hnangv nor, loz nyei haih jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei mienh oix zuqc hnangv nor ziangh. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor, maaih deix mienh gorngv taux haaix nyungc baac gorngv taux fu'jueiv mbuo gauh hiuv duqv deix weic zuqc mbuo maaih fu'jueiv. Mbuo zoux domh mienh, mienh haaix dauh hnamv mbuo ganh fu'jueiv. Mv gunv mbuo fu'jueiv haaix nor baac mbuo hnamv mbuo fu'jueiv. Naaic maiv dorngx cai, mv maaih haaix dauh cai taux gorngv mbuo mv hnamv mbuo fu'jueiv oc. Da'baav mbuo zoux nyei sic da'baav mv baengh fim fai ni, zoux nyei sic mv zuqc fai ni oc, mv baac mv maaih haaix dauh cai gorngv mbuo mv hnamv mbuo fu'jueiv. Mbuo zoux dorngc nyei mbuo haih yienc nyei oc, mv baac dongh mbuo haih zoux daaih zuqc nyei. Mv baac mv maaih haaix dauh cai taux mbuo mv hnamv mbuo fu'jueiv. Weic naaiv bun mbuo mangc taux Tin-Hungh zeix mbuo daaih ninh ndongc haaix hnamv mbuo. Mbuo zoux zuiz mv muangx ninh oc, ninh aengx bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mv baac mbuo maaih ziex dauh mbuo mv ginv muangx ninh, mv ginv ei ninh, hnangv mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc. Fu'jueiv faix gorngv mbuo nzauh jienv dorngx hlo yiem mbuo deic-bung naaic, mv maaih ndie-sai, mv maaih nyungc, hopv jienv ziangh muonz nyiemv, gu'nguaaz nongx mbuo hopv jienv caux jienv gu'nguaaz nongx nyiemv hnangv. Ndongc naaiv kouv dorh mbuo nyei fu'jueiv oc. Hlo daaih mbuo gorngv ninh mbuo mv muangx waac. Hlo daaih mbuo gorngv nyei waac ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo mv taaih hnangv oc. Ninh mbuo zoux sic daaih mangc mv jiex mbuo, doix-dekc mbuo zoux nyei sic. Mbuo gorngv nyei waac zorngv zuqc nyei naaic ninh mbuo horpc zuqc muangx, mv baac ninh mbuo doix-dekc, ninh mbuo cai taux mbuo gorngv nyei. Mbuo gorngv nyei mbuox ninh mbuo hnangv nor, mbuo hnamv longx nyei sic, mv baac ninh mbuo cai gorngv daaih nyei domh mienh hnangv nor mv baac lorqc. Laaic duqv daaih dieh nyungc gauh longx deix mingh lorz dieh nyungc. Liuz nor mbuo zoux domh mienh mbuo hiuv duqv nyei, o, dauh fu'jueiv naaic mbuo haiz mbuo nyei hnyouv gengh ndortv nzengc, haiz yuqc nzengc, haiz mun gorx. Mbuo ndongc naaiv hnamv ndongc naaiv dorh. Tin-Hungh naaic hnangv nor. Ninh hnamv gorx mbuo. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Maaih haaix dauh bun mbuo nyei ndoqc Dorn mienh? Cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac dongh haaix dauh mv sienx kaux ninh Dorn wuov deix zungv zuqc dingc jienv zuiz. Mbuo duqv Tin-Hungh njoux mbuo daaih, mbuo gengh zuqc ziangh. Ging-Sou ninh gorngv puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo mv haih gorngv yie daaih zoux deix naaiv ga'zoux. Zorqv mbuo gengh oix sienx Tin-Hungh mienh, gengh zien-zien sienx Tin-Hungh, dongh oix bun Tin-Hungh gorngv a'hneiv haic bieqc daaih nyei dorn, well done. Well done nyei mienh bieqc daaih dongh Tin-Hungh zipv mbuo nyei mienh aah, mbuo gengh oix zuqc zoux hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh. Mv zeiz mbuo ganh haih zoux mbuo nyei qaqv lorqc. Mv baac Singx Lingh dongh mbuo hoqc taux oc, Singx Lingh ziangh tong taux mbuo nyei maengc, mbuo nyunc, mbuo mbuoqc Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Dongh haaix nyungc haih zic mbuo weic zuqc mbuo ziangh jienv. Ging-Sou Yesu gorngv, se gorngv meih ziangh jienv yie, yie ziouc ziangh jienv meih. Mbuo ziangh jienv Yesu, mbuo muangx Tin-Hungh waac, liuz haaix nyungc tong taux yiem mbuo nyei maengc naaiv, Singx Lingh zoux nyei gong tong taux mbuo nyei maengc. Maaih haaix nyungc zic zinh naaiv, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih zic zinh. Mbuo nyei maengc hnangv nor. Yie gorngv jiex nzunc bun mbuo, yiem Paa^maa deic-bung, yiem wuov lomc deic-bung nyei dorn nor, mv maaih haaix nyungc jaax-zinh. Maaih nduqc nyungc jaax-zinh naaic weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih yiem wuov lomc nyei mienh mv baac liuz ken jienv yietc kang jiex yietc kang dorh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, bun ninh maaih qangx gorngv kuv fienx naaic, weic zuqc Tin-Hungh nyei en hnangv. Mv maaih haaix nyungc oc. Cuotv liuz naaic, yie zanc-zanc zieqv duqv naaic yaac jangx taux naaic. Hiuv duqv nyei Ging-Sou ninh gorngv mbuox yie oc, ninh gorngv, cuotv liuz Yesu Giduc, cuotv liuz meih ziangh jienv yie, Yesu gorngv, cuotv liuz meih ziangh jienv yie, meih zoux mv cuotv haaix nyungc. Yie mv haih la'kuqv taux naaic. Naaic benx nyei maengc dongh yiemc Ging-Sou naaic. Cuotv liuz Yesu Giduc ziangh jienv ninh, mbuo nyei maengc naaic mv maaih jaax-zinh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, weic Yesu Giduc zoux nyei gong. Wuov nzunc hnoi mbuo hnangv naaiv ziangh weic ninh. Mbuo hoqc taux zuiz nyei eix leiz. Mbuo hoqc taux zuiz nyei gorn. Mbuo hoqc taux zuiz nyei jaax-zinh. Mbuo hoqc taux zuiz nyei zorc. Mbuo hiuv duqv oc, Yesu Giduc zorc liuz aqv. Ninh benx ndie, Tin-Hungh nyei waac benx ndie zorc mbuo nyei maengc. Mbuo gengh zuqc zanc-zanc nyanc jienv, yietc nzunc hnangv zorc longx, yietc nzunc dorngx yietc liuz mi'aqv. Weic zuqc Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo, mbuo mv zuqc dingc zuiz, sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc dingc zuiz, yietc nzunc dorngx yietc liuz mi'aqv. Mv baac yiem naaic daaih mbuo yaac maaih baengc yiem mbuo nyei maengc nyei, mbuo zanc-zanc zuqc nyanc ndie. Maaih ziex nyungc baengc hnangv nor, mbuo zuqc zanc-zanc nyanc jienv ndie, yietc hnoi nyanc norm, yietc hnoi nyanc norm. Mbuo mv baac yietc hnoi zuqc nyanc, zuqc nyanc Tin-Hungh nyei waac, hoqc Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac. Hnoi-hnoi mbuo zuqc mangc jienv oc, liuz bun mbuo nyei maengc se haih wangc siangx nyei, haih yangh yiem naaiv, haih puix horpc Tin-Hungh. Liuz nor mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv, Ziouv, yie ganh zuiz-mienh, maaih zuiz nyei fiem-fingx, maaih ziex nyungc zuiz dongh yie zoux nyei mv horpc Ziouv. Yiem yie zoux nyei, yiem yie gorngv nyei, yiem hnyouv hanc nyei, m'zing mangc buatc nyei, Zaangc Diex, mv puix Ziouv. Tov Ziouv guangc nyei zuiz, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv, yie hiuv duqv gorngv Yesu Giduc zoux nyei gong yietc nzunc dorngx yietc liuz, yiem ziepc nzaangc jaax daic yietc liuz, daic nzunc dorngx yietc liuz, mietc nzengc yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo mv zuqc dingc zuiz, Zaangc Diex, sienx kaux Ziouv nyei mienh. Mv baac hnoi-hnoi dongh yie mbuo zoux dorngc nyei, yie mbuo zuqc nyiemc dongh yie mbuo zoux dorngc nyei, Zaangc Diex. Tov Ziouv guangc nyei zuiz, dongh yie zoux nyei, nzunc baav yie zungv mv hiuv duqv yie zoux dorngc. Nzunc baav hiuv duqv nyei, Ziouv nyei waac mengh nyei, nzunc baav ginv zoux dorngc fai? Fai nzunc baav hiuv duqv horpc zuqc zoux nyei mv zoux, nzunc nyungc baav mv horpc zuqc zoux nyei yaac zoux, Zaangc Diex. Yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc yie mbuo hnangv nor. Zaangc Diex, bun yie mbuo mv dungx nduov yie mbuo ganh hnangv Ging-Sou gorngv nor. Yie mbuo zuangx nyei, yie mbuo siou, laengz zingh Ziouv nyei waac nuqv taux yie mbuo nyei maengc. Hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux yie mbuo nyei hnyouv, nzopv taux yie mbuo mbungv fim mbungv daux, nzopv taux norm-norm dorngx, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv. Ih hnoi yie mbuo daaih naaiv se mv zeiz za'bouc. Ziouv lengc jeiv liuc leiz ziangx mbenc ziangx bun yie mbuo daaih haiz taux Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, bun yie mbuo mangc taux zuiz nyei jaax-zinh gengh hiev haic, bun yie mbuo gengh oix zuqc simv nqoi, bun yie mbuo gengh oix zuqc mietc nzengc nyungc-nyungc, bun yie mbuo gengh zuqc daic yiem zuiz nyei jauv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo haiz meih nyei waac. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo mv zuqc souv jiez sin oc. Ih hnoi yie zoux ganh nyungc deix nyei. Mbuo baamz diuh nzung naaiv, ih hnoi mbuo duqv hoqc taux zuiz, zuiz nyei eix leiz, zuiz nyei gorn, caux zuiz nyei jaax-zinh, caux zuiz nyei zorc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo duqv Tin-Hungh zorc mbuo. Mbuo Yesu zoux nyei gong naaic yietc nzunc dorngx yietc liuz, zorc mbuo longx mi'aqv. Mv baac yiem naaic daaih dongh mbuo zoux dorngc nyei, mbuo yaac oix zuqc maaih ziangh hoc oix zuqc nyanc ndie, oix zuqc bun Tin-Hungh aengx zorc mbuo. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh zoux zuiz, mbuo nyiemc mbuo zuiz, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Nyiemc maaih leiz gorngv yie zieqv duqv yie dorngc Tin-Hungh, liuz yie mv zoux jienv mingh aqv, yie mv baamz jienv zuiz mingh wuov douc aqv. Hnangv nor nor, ih hnoi mbuo baaux nqa'haav laai mv diuh nzung. Mv diuh nzung naaiv gorngv maaih zingv buangv nzengc Yesu nyei nziaamv. Weic mbuo nyei zuiz Yesu nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv. Ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Yesu ninh liouc ninh nyei nziaamv oc, weic bun mbuo, Yesu zuqc mun weic mbuo duqv longx. Ninh zuqc daic weic mbuo, mbuo duqv ziangh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh weic Yesu nziaamv ninh liouc cuotv oc. Liuz mv baac mv diuh nzung ninh gorngv haaix dauh dorngc zuiz, souv jienv nyiemc zuiz, ninh maaih nyei zuiz ziouc mietc nzengc. Mv gunv meih gueic, meih souv fai meih haaix nor baac meih zoux zuiz meih nyiemc liuz, meih mv zoux jienv mingh, Tin-Hungh guangc meih zuiz oc. Mv baac ih ndorm lengc jeiv weic zuqc mbuo baaux mv diuh nzung nor bun mbuo zueiz jienv. Yie mv hiuv duqv mbuo zoux haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc oc. Mv baac se gorngv mbuo maaih zuiz, dongh mbuo, Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo mv dorng zuangx nyiemc Tin-Hungh oc, Tin-Hungh yaac mv nyiemc mbuo. Mv daan gorngv mbuo nyiemc ninh hnangv, mv baac se gorngv mbuo zungv nyaiv mv dorng zuangx gorngv mbuo zoux dorngc naaic, mbuo hnangv naaiv mbuox Tin-Hungh gorngv mbuo zoux dorngc. Hnangv naaiv haih mun taux zuiz, hnangv naaiv hnyouv mun taux zuiz, hnangv naaiv gengh haih goiv hnyouv. Gengh goiv hnyouv nyei mienh naaic ninh mv zuqc nyaiv taux ninh mbuo zoux dorngc nyei, ninh mbuo gengh nyiemc ninh mbuo zoux dorngc nyei. Hnangv nor bun qangx mbuo, mbuo souv jiez sin mbuo baaux mv diuh nzung oc. Haaix dauh dorngc zuiz, souv jienv nyiemc zuiz, mbuo mv zuqc gorngv mbuox haaix dauh, yaac mv zuqc gorngv mbuox mienh, mbuo mbuox Tin-Hungh weic zuqc mbuo dorngc naaic, dorngc Tin-Hungh hnangv Ndaawitv gorngv nor, yie zoux dorngc se dorngc meih hnangv. Yie souv jienv naaiv baaux nzung mv baac benx nyungc-nyungc, mv baac yie souv jienv naaiv maaih ziex nyungc yiem nyei maengc yie yaac zuqc nyiemc nyei. Maaih camv nyei oc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc nyanc ninh nyei waac. Maaih camv nyei maaih ziex nyungc mbuo zuqc zoux oc, maaih ziex nyungc zuqc zoux, zoux gau gauh camv deix. Mbuo horpc zuqc nyanc Tin-Hungh waac, mbuo zuqc hoqc Tin-Hungh waac, mbuo horpc zuqc ziux yie fei fangv Tin-Hungh waac. Mv baac maaih ziex nyungc, mbuo zuqc kungx horpc zuqc hanc Tin-Hungh nyei jauv. Maaih ziex nyungc mbuo buatc jiex jauv, mbuo buatc maaih ziex nyungc hanc. Yiem mbuo nyei hnyouv hnangv Ging-Sou ninh gorngv, hnangv deic nyuoqc nor maiv hnoi buangv, mienh nyei hnyouv hanc nor maiv hnoi gaux. Zoux jienv nyei bun mbuo nyei maengc oc. Se gorngv mbuo haaix dauh qiemx zuqc nyiemc zuiz deix souv jiez sin oc, mbuo mv zuqc nyaiv yaac mv zuqc nzauh taux mienh mangc taux mbuo. Yie souv jienv naaiv benx yietc dauh zoux bun mbuo mangc taux. Maaih zingh buangv nzengc Yesu buv nziaamv, yiem Ziouv Yesu liouc cuotv. Haaix dauh dorngc zuiz souv jienv nyiemc zuiz, ninh maaih nyei zuiz mietc nzengc. Ninh maaih nyei zuiz mietc nzengc. Ninh maaih nyei zuiz mietc nzengc. Haaix dauh dorngc zuiz souv jienv nyiemc zuiz, ninh maaih nyei zuiz mietc nzengc. Yiem ziepc nzaangc jaax wuov dauh janx-zaqc, a'hneiv kaux Ziouv nyei qaqv. Yie gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yie gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv nor gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.